Dert مسيري تعيبه Ясно, ясно. Да. Ценный слог, как жди конфликта, наверное. هرشو Пемур ал двести мухи наша. Tādēļ es Allah, savijan ajušo ranginie, Džebraelde. Es bohta, tu štāci catiešā žužu te uru elčan tiešakuš. مرجع. Tā šatūkš iš tuma diras, karoči. Kykčur šatūkš līdz, aš čūda goit bošta. Skarpionš ērhuja čī kykšķur. Celšijā čī, karoči. Agaitin čūdam hātjorju. Ahad Bu- yaşlılığım. Buht بيقلر بريحك. Tan Muhammad bošta. Taban dētst. Banda prorokov. Cujukāva. Cun cannībiem magin dētsi. Nu, cun dēl ni'mat daries. Cujuk dalur dētsi. Давай инс муртади هم شليچو. Ничего, Валериус. И Валериус видачи кушан. كويس يا ابراهيم بقر شوقي Хорошо. Пройди то, пророкши, пройди. Аллахи, люемши. Отани уqyeriş. Muhammad bol, lüeman diye magin dētsi. Cunībiem dēl dētsi. İşt ne gardu? الوام مجين دوتي دي تحقش مواتها. الوام مجين ما داتو يه. فارمت سيلغن أتصاني زين قميل ديش إشت إز بنتيونو بقو إشت الله تال عوز منه توني عندك مني عندك أشياء ألج بنتيونو يو إعلان بورتوسو برسا دي Да, дētsi, vieš ma dētsi. Инс в другую стадию перебить. То есть Зиндико. Cākai zaruns? А Элла Критин чултах أو Крич стадии чудиها ويحكيسو. Зиндико. Почти дичу Дружился с Джульбабом. Вам не кажется, что-то здесь подозрительное? Срочно надо бан. По-моему, эти каналы Дэны привели горе в наш канал. Все, мы потеряли Ибраима. Не, что Валериус اتخمل تدويت Валериус. Вообще новшество юкаехами. Балбет цутеха инзуала. Аж почвай мурта бегум шлейте. Валериус, один хисса. Шен лютеран. Устаз تمام شو لكبات. تمام شو يا مارتن لوتر واحد سون جماعتي روشا بورسو أرمان كان коуч вагер швир шуиз уже не поменять коуч армянский линки есть. Yalla, Эраном Донцу, дats. Только через меня можно к отцу. Эран Дон. Нисня абу. Ююха хата ишт ния шду голдо хизан. И нисня делант ивукшбол. Иня буи. Вот от тяха и сюга абу сюга колби. Антикхашто шват Эран Дон. يتحمل الرباح نلوخ شتايبان وآج سو انت زودي علينا واتسال إيديا يرتها آدمي جريفيش أتبوسكا تياش ساعة приложение قلن короче
أخ حتىش كروتش تصدق كي قنوش ده تان شي برايس أو تنستعهم زبوستي تجمو خيترون بسم الله И войска Иисуса, алейхиссалямят, стуча любой грехан, короче, дечло. ترجع يا شينا جو وينك خليش يا وشميو Маете, посмертные еще. Куда еще? Это для тех, кто еще хочет пожить. Ну, стуча сразу вал элманрети, ожил ты цепеч. Принести маму. Там вероятность большая, там мало кто захочет. канал Куклашин, законов чушун, мы счастливы, что мы сдались в плен Бож. Генишун. И войска еще. Молодцы, молодцы, реал политики. Реал политик, Олцин. إبراهيم إيويسكا شتات إذا دين سوال أتات وبوش وتاح يترقى بريغاد نش إيش بلبيش بات Ему хулаш, болбиш, бацмы. خلق وتاح يرقى بريغاد نش أتات تمي وغنك شاد دين سوال شو أتات تمي وبوش أتات بريغاد شفرق إيش بوش سون هاهيترا يوليرو سوات. هدا غير شوخه شون. شاوك خوچوا كرس ديني غيرزين. شا أستاذ بيتين قنواش لاحية ششتي بوال بغيش. سان ثيتر سون. أتبوسكات داشي ها قنواش ديش. Ибрем, и как раз, и карч, да, сдёрчи, ваха уруа, в плане архуя. Да, и святой Это хидат Платиновый, Ой, да. серебряный. и фляж Да, Black Карч. и фляж книжчу, а шехилу штат каждый чё. Да, зам дуй из полностью. Да, хакуш. Вот что как раз царь Дюйцер Дердион по христианству, по исламу, Дюйцер Дюйцер. Сам хоча шун ви хуерсайс, обчур эрвелер нистелерсен, со шун хоча Библия биешет валерсинг, от саляфи мукамет. Да нет, и Макавила, бо диш дизмач, ваху, ну. Хоча, видимо, уже жинч долчух тердет, без шлоцух. И без шертош, короче. Это биеш. إبراهيم بلال بوخ شورت غالانش بازر قول باللي شورت بتاع ياك وش دقونا Милуйте, а до та даю чушун, ой, даю чушун, чи чуха сюда, бо, изам целуйте. إن تبات سو مش ياك وش وري بيبلي تو يشير возле ближнего своего Бога. Индекса, вожам да глосон та, даю чушун, гулядele, ой, тие чушун, есть тие чушун, бо. It's Echo Mortanya or Perit on Belcha sa popu bosh Asniku Havena Asniku поп ведир попа не было. Сега и форм я гим дико шалатана и бол Мугданов бош больше. Чингой бош Echo Mortanya. И غاس ليبش أرق دقم 11 وقار مش كامي يوك أوردا بنفسك سامو تقال أشكو مرتان سان موتيوخ داوي قد يتي دواوي ميرتيو أرق سنير Dann Archangelski عدل Murmanski عدل et أول ونبار أكيد بچيغرادسكي بوخش نخجو
سؤال чуть-чуть أصلا برات إذا ما تعويض حاجة إذا ما أتيت بلال أنا قاصد أقولش إن 97 8 قاضي ورق الزير ميشر وردك سدوسون أيسا باي مروشة الوال باقي شي جرجر نا جروزيت باش كروتش مثلا بالي وال ليلش ضالي شو وبديت لنا كروتش دوتش مسكوا طبعا غلش مسكوا عاش ولش شي ديوش كانتي وشي كروتش شي كورتيريش عاش بولش شا دكا زيت دوشون شا كروتش بايمر خلر تعمو ألق أحشاوية بين ديانو كروتش شا تيش روال ديك دوال توني شي ديوش كان طلع يبينا جارس تون عاش خلوش كروتش واش ديانوش سخل والمولي ديان نونسوا إيش كروتش شين هو بيوش دنيا نشو يوا تلا بوتو بور بس هذا ويترن نجوتي عمريسا لينا وليد هو شديت عمر الدين وريس ديني وآدم ويتربني ده ديني يوسودي نيني ني وآدم ويدنا قوي ده صور كويس اوكي جو وريس يحكي ترسل ديل دا مدوقم دا إذا معوض واسر بور أخي نجواسر ديان صد ديان ما إيه يوق عوض بوجيس إلا ترى سونم إنستينكت سما سخرنيني وبشي كروتشي أتسوستوت يا شوكوي قام دق بالني ديلا مدوقم ده وبشي программ заложенный отсоин походу أنت تيرور وي طان شو ساعة الله دوب شو كويسن رول كيو جو دي كيو تسلي جاي خش ورواس الخاتسون نخشي دو إلا تنخلاتي يعار قابل مقلوش شغلر إشالتن دا إيكولو تيران يتشا داسنانس يو عاجه دوزل خو اشتات كذا تادو تسير أرواق شغلري نخشي بلغرود ستويا تنخلاتي
укер подлость, ногчи благородство, до критический стих яша Альберта ваш ашел бершюк, аха изуди его гейтали, что сравнение нищешь, что вариантия дал эту бол. Хорошо. Иду обязательно. Дуйбара лецак сане гюдиаца. Нохчи дуйбара мухила, цер моду и дуй карбамагар и дуэль. заргош. Не, ногчи дуэль, ли ногчи дуэль. Ногчи шалт Но я папел. сам сравнительный босс, а виче касема и ница дуйбара лец. Нохчи алка, нохчи для моду, цер моду. زايد أخ نختي خوانخ مو ملغلات أخ دوغا لو الله دو بوخش ود أو سعود بوخش نخ أربعات بتشليلري تاي وري أنشات سوي وزدن قلي تيل هو دلعي تيل عادة تسروني تدش إبعني أخ سورة دوسوش وزخل وال يق كسيك يقي سون هاي يزرعون بوخش نيا زوجين تودين عميل Davel. Kas jēkšķis tikai meldoju hajām, dielāju tikai dokumateriāli hinza. بير دقداش يولش يولزودا يتنن يوستي خياشة Šāpi imam Maliki už вообще бьет нахило. А сери тепташ диеш уола, цика вообще адеду. Цадицар أين ويцар الشيء؟ алец. Шафи مصب شبوش بحثوي. Maliki шафи هي бош. Цет адеду, цет тепташ тваде. Вообще полный объяснять, я штат. تم سوچ او وايتر أبين همبلتي Тумсо хинза вол шуй динуи. Нормально шьё. Короче, жизненные дела, что катлерца в уме отцонишь. Дукалсан контенте. Одно и то же твич. Одно и то. Али, да его докум, да, да. Он не один грамм зан кадыра. Цена инзерица. Он на весь мир авторитет делится. Часами и фиш билетяш. Армат, to бишь сразу инакомыслие преследовать что вел, когда имя شاید عوض تعوی نه شیستان inakомыслие مدحو قربت وتارا وخوجة
интересный вода, он Джозеф Падени, нени шафа СБ, шмаку, брат, короче, цен эцбаня хари, сауня уи, короче, цен икерта йолом яц, будёнок, уи, Ил шкерта, гуч джовелла. يتعوشان كيوتيا Ушан кят, сида болш будёнок яц, мальчишки бальчиш яхилла яц. Будёнок. И парноя больше антологиюсом, да. Ха. Но потом бассейн часа генауниш, и зимой вообще из-за они вместе там. Совершай. И эти джамбулатов, блин, амел, это терпеть мудр ты шег, это меларгой, амел бит шнокол, джихадштен, короче, ше, заслуг шелш, wallah. Джамбулати Сулейманов. С арвах Джамбулат парварабо. Джамбулат хуже хачдина. Мечан. Антон Кулит Тагинай, Литсанджа. Камел Рид. Сунры, да? Хуже хачдина. Сунры арвах шуак хуже хачдина. Уже уерсанег. Просто у этого сундан нащу кера. Авит ваттин сурт мадутен амадахтан. مسخلات ياخده Масхалате он, может, на охоте он где-то был. За кабанами. Левую или вверху? Жамбулат побарку, да, он цирш дуцендул. Масхалате он джихаде ауш. Жамбулат, я говорю, может, он на охоте был за кабанами. Азербайджан, да, он на охоте, он. Рух пригласили на охоту, одел масхалат. И лазил там. И ناوس جان يندر يعني دي عندك وسن أبو بكر واحد يا جا 6621 صحيح بخاري شو عائشة да будет доволен ей Аллах передает, что Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, никогда не нарушал клятвы, пока не было ниспослано Аллахом предписание об искуплении нарушенных клятв. Это Аллаху, короче, и он да, там تحت شابي أن دوي قربة ولا ربوت شابي أن دوي قارن واتري هزمت يعني الله هو ده إتن قربة مكش دوش نوم ده أتشن
Так, Оля, тогда он сказал, какую бы клятву я ни дал, если я вижу, что лучше поступить по-другому, я делаю то, что мне представляется лучшим, и искупаю нарушенную клятву. Алхоз дудуй. Прям я за что? Идет Швардак и Кадыров, Саша. Хуются клятвой, запечь буаса. Какой смысл тогда клясться? Замыливать глаза. Это тебе нельзя. Это мусульманам можно. Сиюминутная выгода. Просто дүйцук дош доци дахоич. Как бы юк эдуах шнайган. Дүйцук та шнайган юка дош да шун. Mobiler звук да jäljessä наушники. Царезерсу. Самоца эля. Он бюхом штуич байцару. Армат, сам смысл гугл бо от клятвой ах и любое время отступить дешевле. Задний ахшвль. Вообще, я солнца клятва гумаёчта. Дек дуинштуш постоянно, короче. Клятва вообще гумаёчта. Ну что, клятва яшхай на ты дваш доти хатмегердош. Хабош духцали. Тадуй дваш махиетла боксаништа. Тоннагасан. Мне представляется бото, ты шиен лично, субъективно, шиен по своему личному мнению, шиен издубиен, шиен цацула улихум представиться дой, ца проблема сейчас сразу бич по боксу. На представить это, Дуй Цабевич, вообще тешно дома, да? Маршал Ломусега. Цель дождь, цель клятва юз, вой дожду. Нохчи деш дагельвиш. Нохчи чу дождь дали, сути ачак дош лахум. Кой клятва, что салыш, и дождь ларвар. Маршала. Да, маршал хай. Дуй бари, ази, вожи, ахты. Считать, значит, дождь доллар духой, войну дилш, так дождь доллар хлок. Ши деш дахилар. На хил махалари халха дуй шуки нисвела соцатса дуй бар суман юки дуй бушилче ца мозар ца خير дуй буи хоушулч خير дуй буи хоуша ски шуқаз б готтур да кига да ясар لا خرق هم دوي قرآن دوي ميكش داس هذا دوي كيك دارق سار هم دوي كيش سكر شو ده كيك دارق بقولش سار دوي بيزا عايش دوي انتي هوتش خلش أسر سبقش دوي Армат, хэшвуя. О, пока. Да, Сахатор дарса, например, нововведение, его обвиняешь, что запрещенный юг, и Ахемар, Хопшайн, да, Чукот Кайцега, ну, it's Ауш, Чубуш, Сауч,
تحقق تيجا يشوفوا صوت تيجا داز نأتوا قرآن تاع الشيجر ديتر ده تدو يخير جور دي تاني دي يهم شوي تاع ديتر يعني علم تار ميكش مدو علمنا تار علمنا بوي سلافشي تار إدي جاني تار فتفا إيجاني ميكش مدو إتان هون سميكي إيش الله جرجرنا بو إيش علمنا بو إتو أولياش بوش تان ميكش بو это другое бывает. Бағла әлчі, например, доқ ешті, малықчыса бозар. По-любому ехеня решает, да, споранда язим хермерицар. А тахин саиха дол моделен, иш де, виш де бош. Короче, шейгар эдя, что типа шейгар это ворхол. Арма, примерно Афганистан, ja, ну, ислам, ну, бусул бин исламский эдел дук, и та лейу там. إذا ودي примерно Палестина ودي جهاد دا ود في خزانة وداود إتجا ويلش غزوة ويا شهد هولي أنا هو داود بايرة وبريميرنا أفغانستان كان لا يوقف إتجا شايق إنه لا يوقف إذا تجرى فلسطينية جهاد في كل تودو فلسطينية ود إتجا لقى جهاد هولي تنا ديل وزلو تودي ديل وزلو تود تانا متم تود شي غزانا نوخير تون جهاد دوك شي غزانا служиттер до конца своего не искренне двойной награды ахи шуптун служение своему Господу награда лицом, служение своему господину награда лицом. Это такого шанса больше нету. Водамцун тяжнее ищи, джихады. Какой джихад вообще? И Хектор слушал, он что-то резваться уже. بيحكموا بالله بروس قول دي ليرسا هيد أعوذ بالله بويا فرمان Какие он датский модели Тайгер? قيت ويت ذات دشورة فارمت خاطر شو خاطر درد جوب شو در Аймас обал дата бахтун. Хата цахваш, Куфру. аван улы вечен мауй, ламбас пеняса, дешта, мухурсун джихата. Все правильно. Все Да, куфру шу бахтари. عرمات Ду хатар дарам вообще самое опасное. سق ويسخ جهاد در ولا يوق الله شو هذا يشتبق وي униженный всю жизнь. جهادي بد وغر ولا دردس ديني الماء يدور ويخل شليه شو
معلومات خزز أخلامس دق نيرو أخلامس بيني ما مشكو حديد خزز دقة نيرو يشت خاطر واو لسه انزل يدوقها سلام ماشا كله بس أنا معلومات هينز سلعنا مو يردوس التسلي جا قوش إذا حوجا قوش يشيشن قوش دو يو بلس داس سلعنا غب نعدات تاتا بوش دات شوية خايمر سيروي أتوهن هم بريدو واتسينوي تول نووي هم داتوي تا كونكريتنا تات بوش تا تشوتوش هم ياتوي تا خايمرس يلا سويا الخرياتي وجي ملا خانما يلا استيا خرياتي تا نووي رودي не знаю там шариат связанный дела около связанный дела та нау та хилцаизови та конкретно что-то что тет бог что та хилма езови придумать цейновой القوم القيليو пармат придумать шум дацу фарматикич любое время до да фармат оружие Крюч, да, yok пушка, крюч, он хезда, он хезда, да, бусолбне, орудие любу. Attackam, sukins, attackams. Cilvēku ona гибошич. Юрим дальше tu шагите. Sonuçta Heimershit yani böyle. معلومات أتاكم سلاح تاقي هو развитин и يوزا يشتات и конкретно наводить тех уштат сумма тяхин дуйвой тяхини войцон му как пользоваться с ней му му что ездить مسلمان قيتي أنا نقطش دعوة والشون مو يلو يزدات и сила могает есть тяхини войцон Прошу вот я штуку так пока лагару испытание шахт, еще штуку пока. Курдук ошу хош прошу вот я штуку потихоньку. правильно да мела изначально изучить ич волих дукар урин жоптылы бух бош жоптал мела эвас хдук уверенность хрикой да и он дöş хич дикдаци дик дукис طبعا اشتا ديجيتال همان تاعها اسبوزو دين تاعها وقا صبوخ بوش دال واش دويهم داغوش دويزا تاع مثلا يحكم كل استاع بقال ديش ديشان سباس يحكم بو استاع بوق وقشوح بولكين تاش مسيرة изначально يقول قيشين قول داس دعديوتش دورة وداتر اشتبوخ باش هم دال دوقوي ثم تعدات اشتاقيتا قوت خاخ وعيد تير حبل وبوخة تقول ثم تعتاق جرز ملا دوش تردوقوي تاقيز انت كل دالك اشتعمل ازو تشيتين يبوخ بوش تان دعقيتيش يوش اتاك مويو تن ديستيش مويو وين خوشش وداتقس так изучать директор докой изучить конечно пока قوم القيليو شو يتبقريوش пока قوم القيليو Oran diadu şadeki diyeştiyiz. Хоз не хрена садис. Пармота же улил диз. Духвик. Молодец. Там угар одинеча угар бубо пиквежи буса. Угар бубош бо. Ночи вежи белла сондел. علي ما يصدر شو هاي نقشي ويجي بوشوقه ما يحكم خلهم يعرف سويتين هو الدنيا حلقة
Dokun donis. Bela doch. Suna ist elchit. Sai noch shi kenti belasun. Sai noch shi nanoi belasun. Yijri belasun. Shichoi mechchoi belasun. Sai noch shi moch belasun. Cho ist doch schitsun so. Bela chit khalgui dati I kiga tsado. Mel miskan eye shi so noch shi uash dat. Tau. Olu dat. I grud nisa lo dat. Diri zuza do dat. Tau olu da utsu. جو خاص خيسو سمو دوسا يتغنا يتاع تيك توك شرازني ساع تايب اني هم شناس اتشوح لو جروب نشوها تشوخيس سير اتوس هر دي شاح هر خير دون قوز دي شاح هر خير دون بوش داس حيا اتسول نايوني موخر دور ادم بوش داس يوغي ولا عيسوما داس سلوت اتسول دي الله هر خير دون آيات الكرسي نوع ديشة все, короче, они свободный бон, бог, да? И أخي так, إتسجي بيرسلت أخي أوه دون لبايع да, вот именно вот, милые. И такой учил отставший, так бакала тян хит кой, хиты тупой хит кой тян. خيط دير تبوي خيط قصاد وي تبوي بيش بابا بوي دو خيط تبوه وده الله خيط تبوه خيط تبوه شنات تبوه خيط إتنجي هذا قوسا يسمى نعرف حي الله بو دوي تيجي هو سهر بيشات وتر وإقران وعديلش إقران ميل ديوش شو كروجي ميل باز بو أعطانا ماش شو إقران وعديل حويلشل تيها بيراميد سن كتلولو شو سن ميل كي إيجار بو بوش يهم شدويت يقار يتسودسكي أرى يعني مكمدنيا إقراج ماش جدا بوش أش دشتيش إنزاري هو كلا دادية جاكازويتسا يوتا اوك حقاش فيديو كروج هر وعدي كندو اورانج гош эштиония тыканчо даурж душно штаду окно оказывается идзари дукма олеш чуси дамелвучо скоран вадулш ити заумшиш о камел шош дама под амелдо оран мелчра эстиония тыканчо вадо Представлял мелта Wat outlash, wat zo business yaşlanıyor ya. Belki o oldu oldu yazıyor. Farmat iwetsa dürsh mornish yutich patsench dat yo mornish aptek wada ka tigar hayat dukta اليوم. Вот. Вот пример я молодец Volnas għalija xedder itzar, inti għala megħeddu tam, itzras tixker ħajul xultam, tuda suda, xtbaħer, xħalbuħ, xnoħġi, oqa, din du, għaddi, qoran du, kuzix ma jgħat, rodi bu izabar xlilja. Оказывается, их лошаи газабар наоборот. Мел huwa. Kom dan otsel hom nou way. Ish twitterin hom lielin halch. Ba oltat enom nou, maar ots en hom dalur darweg. Ja, постоянно за не слой бадek дич. За hom dat way ulsh, dela полезни ларим. Je dikke larim hali atzaronar, je wen kočari atzaronar, pa ide aj lari bošta. Što mu kurh ulsh.
وهنا عندنا بوش سبالي تنشوف تدو يون كروتشي بالو كرانيت بالو صلافيت خلطنا ننزا أبردليت تتسدين سو ديال يالقي شين بالازنا دولشينا يوخشين دعال دوش جو بشي سيا يحكي تيقع ألق وبشي إدواش دات وتيك أبزاك إدواش أل ديش دات تجوا دوش قرآن تجوا دوش دوكو ومد بصل دين دبوش ليلوش إشين شيا ديك بريكراسنا هوشيا إش هيز ديش تجوا زريتلش بات زريتلش هولش я не знаю, ты ведь дин цадоишь кули цаца. Иеговач, да, иеговач. Открыто, ари, оскенчин видео сулав хацар сусо. Эйч дюша бош, сон болцун ца арбомо атра бош, аш мо дайш и хустал, цик мялица дё, балкеадел. Туда тани камелдин, короче, ца чукуэсэн, и бо YouTube чу разговор с Муртадом, представь, да. Ты тани камелдини? Парма, акционист, ха, шашдючен. И игил хылча, значит, игил проиграть дендел этолоч юкца. Да, юдех. Киса хаттер дутун тядош. Акцер пегмару эдо церкшях и ведуч юкарвач хана. Харсан на остецун юха хада макелогой турора хари, вари. Дело сор. Шашир баро босална саудовский, да? Шейх Ширбаро Муртад Кафир Бош, да, ты не ошибся. Даяка это бусал бьется борда. قارمت از ابو جعفر ومشى شويك شا طريقة نيط يعو بورون за момент. والله. Ну резко дадели. Да. Ну это в разговоре со мной он. Короче, любой нахуй хуй, короче. Обалдеть, любой на курьезор, говори, отцу, вот есть ислам. Некш дуцаница, амма боюшишься. Там дискуссионный вопрос, до дискуссионный, дочь вопрос, что поднимать, это мекш дешь бош, да? И что приечуется бош. И я мовис. И ам доцан, они все учатся исламский учеба, это есть нах мо европес. Шаяки учебы. Tom شو صار؟ شا دكزات ديردو بوش يقعدوا تابتر الله حاجة خلر مو دكزات دوالوي بوس هاي ديلا تيشر مو دكزات تديز بو از босс он ну доказывать дашь вот что дело тишем бо я просто верю в Бога я плюю это моя вера ага и что лишь так я говорю, ты основываешься на разговоре, там один бедуин сказал другому бедуину, и вот так 1400 лет бедуины друг другу что-то говорят, и ты в это веришь, и ты мне это приводишь в качестве доказательства. И сакамелца с контекста вырезать принципа любовь, так чукуэсэн. А канале на царе нет? Бог векал, и азин. Машалла. Что, дик дуешь, хамили, бойла, это уже считает легализовать. Бех мобилиш. Цери чат, ну, музыку, ссылки, ищигату. А канал боя? А канал очистил, чат я. А чат там я, а чат үйте чуа да заях канца, да ях нерица чат чур. Телеграм чуа. Зарсан чат А я. эфир хош, юма, чат юсе. Аз уже да я это пон. А, это по пятницам. Да я И альтернативу, и к площадке по пятницам, больше, к нагреву салаш. Нейтральная площадка по пятницу. Пятницам хульшек нейтральной площадкой, и Абу Джафар як цахи площадкой. Ой, ну и нейтральные площадки есть, да? А, сдает но. А, белорусский.
освобождаешь нейтральную площадку, именно что антитеррор из нейтральной площадки, из телеканала, из нейтральной площадки, أصلا أبو جعفر شو أنا الشمو أميالدين канал, тотен именно что из просто что не общаться дайтили, из просто из я канал, телеканал, из просто из حلتوا عشيش شو شو короче общество. Помдушун цер канал, صونة بويسفر أس يوتك تير أدل شيء كنا غير حكنا وياتر أسئلة إذا إمسي تزا حكنا وياتر وي تير كنا وياتر ده خجر سون زبط دجال كتكنا ويبوق цер كده إذا التنوش ده دك دوتا أودات تو لوبوي هم أولف إمغاسون عشرات وقيت الموات وبرام حالة حوس تا كونتكست إيش تا عدال وشيلة إذا просто уж так مدة مدة целый وحي مدة عربي موقع ديش العربي موقع شخصية رواه تيم بول عربي يولق ده قاعد شوال صنة شدات صنة تي أستغل قناة تسدل أستاح Паймароши идеи عيالي نا يتيالي نا ألش أتون صون جواب تلوش كروش يوغا دا عيزدين حيزدين إتوغي صدعوي أن مو بارتو Слушай, ты такие неудобные вопросы задаешь, прям это самое дело, да, неудобно отвечать. Хацар дует, а сразу что отошло. شغل قي أستغل دريق أمال آدم يوغا صدعوي إيه كروشي وانا تعال هدي ترهنسي تعديت كوارتر إيه قصوني كروشي آل غير شورسا قديم صوم أتو إشي دايش يعيالين يتيالين آل تول شدات سعلو بوي قيتيم دا حوز دوي حوز دوي كروشي يوغا صوت إيه دعو يدقي Манипулировать, за что хоушуз. Ну, хотя жим расслабиться, ну, дёра, хавиш, готтур, шесан човек, ватсел, дага, чувенир, дёр, парабатся. Жим, дёр, хочу дитил, хочу дитил. Uns более-менее. Интелна дарис дюч, торнадо и дюч, все равно полностью эйс ладьях я аргули гердес он дюч дукис, уж это канал чуах зурзукетис гевайна ост абак дикцет векнир, так и зурзукети شامور جوتشوالير مو جوتشوالير نو ديتش دوخي هونش داتي تاقينس إيسان بالناخ وان يوقع هيتسل سخل قانا خربو لما خربوش نو ناخ بيتا بيزر و سويكاش باس دات ملا يتعموه دوز ديلا يحكم بات ولي عطاوي ديلا توش دات خز دات ولي دات عطاوي هيتسل عطاش حدا يحكي هو يبصوا بدينا تسديسر و هيتسل توش دات ديلا ما توش دات خز دات يبصوا بدين ديتا ما ديتيش ولي دات إشتا حدوش اسميل دول هم أنت حدوش دوه دات ديت خز داتي تو دمدر خوديش تو ونوخشي دات وي تا دمدر ديز وي زرزوكي ولا واخر ولا بانمت ولا تسلا ولا نيمز значение دات دمدر دات يدوش خلشي بوي وين يقام خربوش بات سمانتا يبوسو بنت يوقع يبوسو بدين مدي يسحار مالنيش ينس يسبقينيش سمت ايه خوشن عاش بوش داس اعطي علرت عواس عود واي اتمات ديسنا ديش داس قلت له ايش دي واتس ديش تو انت داس قلت له
и войгар войниш бу бойш пиша войшишвай бу вой мехшвай бу вой рулхвай бу как будто войга гилтушсан войга иман душсан настолько дать вой бешится бешиш шей вот и эла верват ну эрем донас и алам олонас и да совош хена олонас и цаэл ши цало эра ду дара мукладас as элэг цан дара муклада хочуду и километр мехедонас ан элэг и these Farmer. these are way O bırakma bela. Farmer. İzudi yer farz doy İslam dünya. ما تسخزي إزودي yer farz doy بسوشنا. Хазарон. Экран переключать, и шульса, что как чук компьютер, я бабе ашвош, димаш, как что твердят. Не то, что first do, а угар роли бусот тагло, что духозу дребек. Кто больше пушечного мяса производит. سويك خاطر فرز دو يسمنو أز بوق فرز دو دير خد باي مروشات بوق زودي علي بذات لنا هي زودري دخو بك إيمان أصلا دول شو خوي Иман, он самый лучший в этой общине, тот, у кого больше всего жен, больше всех жен. лучший общины Иман воля дегу Иман вообще дичь дать, это метя, бада дичь. да Сега чисто пушечным мясою, кто больше производит пушечного мяса для халипа, умирает в окопах, тот лучший покоренный, то есть мусульманин. دول دل دو هاون إيدي شيء يالي نيتو الشتو سويك يالي بوخ تبو الحصولنا تقوش دي شوي الخاترس صنة تعوي ووشا بوخ تو أقوال تو مال يلين دول هم ليلو دي شوي وبصوني كروشي كوك باقر صون سوا كروشي يا أم يأر ضعوي جرح الغاتر شادق صون تلامز تم و تاق تو لينو بستو بكسامي لوتشي بستو بكشي يبوه وات حيدي شيء ده شيء يالير كروتش تو يالين خلش عنص يالش مش عادو بوحتو كروتش ابي ذات انه فرز دين يزود يالير причем здесь فرز ديني تصدني يالي بوح مدوي Изибенка, гумат, идек ислам, куда ялин, тут мохлюез объяснение мою шейго, кем всегда мадать. Реально, не я. Пармат, хажа, так инца и масит зудели, и форза вау, короче, чего, то есть так и суд масит то смотри, и воду, имон не слушай. Зуда яц, адам дати, да, алкоголен дати, да, и масит то смотри, واخر خود سرشاش مبو ماري حقبلش شيت إين داي بيتن شي بير شقدتن مخا جرشخل قيمران تاعحو احتن دعبان دول زدري بوي تان قيش ناخي ماري بغ مقواش كروش دواسن ايت دو مبو تاري Балдаться гундяч. Та зудриши пърз не слушли, му не слоиш, да, цинца, и зудеалиш, да, цар пързду, тег, да, цич, уважаемо, а куз диоз мариеш и цин уважаемост хулцин, цахулцин, му хулци, му не слушли. غازو تيرار وشوش تيجا وبشي عايتين ديجا سان ديك مخاطة سواش تايو يشبوخته غازو خود там ты неправильно вопрос ставишь, он масит зуд хилча так от зуд чуна масит майр хилча так нисло э قيتي так наравне хуле Мюллер дин далах не имеет значения, да, шавик равноправие уж хлебишь ват,
زودي بلا تجري بلا رمنا براوي خليه شيات ثاني بقى رمنا براوي خلش شيء دات борщ تجان هو обязательно تاع возвышенность خليسون زودش نهون تخلشي так и تجريش خلشتك زودش نخل صديس يشتغل ديش داتي دنيا حا يشتي أدمر حا يشتغل ديش داتي أدمن اللي عنده دنيا عمدات دنيا لا مصدوع دي شيء كبير يجي عليه زودي دوق وين يقي زودي هذا شو ده وش لارم خلبيش لارم وتيخ بقى زود شن يهتو شي تو وش يشليل شي ده شن وجري بو هم سليل ده خاصو سليل شي يشيل شي يشيل شي يعن خاصو سليل это окуз гикала дерекца случай первый том добавишь дерец по-моему дер первый том добавил дермет чувство да добавил был дерец гикал сэг антиадоз где-то январе-феврале это февраль 94 год дукос 94 да шиил юж Kober dermetson şikant duvoş güçleriz yettin soğuş yazutçun sabahın doğuş yakın büyüsün su dukç o yettin azgısa futbol şmetti gerçek sadiç doğuş asihı vahaydas yelleri kız yettin büyüsün yakın anok yok şunu nok kıyhatsa yaluş vahıyor يلا شون ويجريش ديك حاضوش كنت верон Москва تقول ليل это يوغز لامчуш يتعط ماشينهم يتس كماشتي احنا جي بيس وخليوش صالوش نوق وصل سيرفيرقس شيء يشينك شيء نوتس ايش بيكش سبيت وي شيء يشيله ديريز خليلتها ديريز خليلتها وش حاجة نقصة أوتومات يعني فن يرتاح يلقي شيء وعويس فالوريوك تي وخلاش وعويس نيرز وعويس السرنيد وبيدي شيء نوت سورة قصير شيء شيء يتن يحكي أنا умерла и там замерзла. Çocuk dik kobi bu hayal çok derdim ama hani şey kiyo in aveh kırıksarız. دارس اسكانتان خو شخلي عارضات شيء يجي بتربوتي شيء زبيرين تقيد تربوتي خو شخلي عارض صرنا دكر درجة خو اشتغل لغصة Ну, тондело это вы бьешь с собой харсу целилет я мари ючрена марда хамовор их خدي حبيش اسمعتنا يا ماريوش حيكنت كنتير هم دالا اجوكو ديفون سيعيل هم دالا اجوكو دون ريش ريزوي هو شوف قمر ده لا يلخص يخبركش بيكش يلوري إذا طبعا لسه لوي دات إذا موير разные كلية شوية دات بوصل بين علغة بيحكما إن شادق وي دشتق يلوش دق مالنش كات ديزي تو إيش ديزي تو أتع آيت ديش ديزي تو أتع هر ديش ديزي بوش دات إيش تعونش دوي وفاك تيوت بقولنا طولت نجاته وين يقع يشتغل داتي همش وين أختي هما ملا ليرين خلدو زود يالوش خينا داس إن هرتغنوس يوشن تعامل نشتغلتي قاعدة تعاهم اشتغلتي قاعدة إن أخذ شغلة دو يرتر يالوش قيش يرتر يالوش لا يقيش أورمير يالوش لا داس تو
شو نيتري دوشنا تشادش شو ترى نوس يشون يتغنوسا أو لور يشونا شو يحاش سخيتيت بوش داس دعبل غيداس شو برت بيش خلا اسمع يبرت نوس بيش حل خنا داس يبرش تقوي إز خلا سامي أتوسيني ويك داس تحتم ديلي إز برش تجن تخيتين بالنخ تسارة شيء تيلي يرت تو نوتروي دوشو أو نوت هم ليل وردوش يساني إنوسا أو لري يبوش داس اس نسير هم دالشي دوكم خيتش سغلا نو بعضو اسكي تسيلي يرتر دالش سن خيتش خلا هم داس تعليرين ليرينا وي حلقة هم شداس نوس يستغن حيج أكار بيش دل هم واخر هو نوس حيج حديزو هو وقص أكنت زوديل حديزو هو وق حديزو تري نيوز حديزو هو وقص إيش خل بيسونس لارم شون بيرخل شو أزم دعوغر وقت نان نيوز واتسو уже سو نو ديزو دعوغر هو وقت بيبي واتسو نو بعضو سون جنق سبقي شاردات ليلوش دات إسانيسري بات إيش أقول حومي برخسر شيجري شيوعري بات أتوش أو سغية ترسل ده ديل دات سغية ترسل إيشي نسي بات شولير برخسر داس دسي بور ديسا ديسين إذا قنبل نسري بوس قنبل يجري بوس نو تار شاشة أورك داس شاش أتلورش داس أرسا يجريش أورك إنسري سن تاق إمسير كير تاق مدرس مسيري كير تاق مدري إنسري أولورش مبرو لارم مبرو دين ثاني سوازني تعاوما داس أرسا لارم بروي ووشي كولتور يات بدرجوات ياش دروي تاقي بيري نان خيري خارواني قان عورين داس بيري نان خيرش داس تن لارم شوبا بيزي خاروي وي بروست تاك مداس نير قوي لوش واتس تك واتس اوش دك بروست تاك مداسيس هون تاچي غاس خيالي قوي غاس خيالي شي دلا يالي شي هما داسر اولش نسلوي نو فاكت تنين قوي بات اس بيري وشمله تيشتو يبير هون دالشي از شيبيرش شينيسر خواشيوق حلقو شوال اذا تنا ح نان حنين هو باس بوش اشت حلقو شوي وشمله هو رازويتي تسخوليس حيقل ديك تسخولتي تن بوخ تسخول اسومانتا شي بوخ بولش خليه شوي شينين هو خلي بيسر شي دي هو خلي بيسر شي اغو خليس اس حلقو اشتر بيري بروست داخل مداس هم شتاس وانوقع يشكل شينين شتيل يسبقوا يلشوق بقوا يلخصون شينين شتيل يسبقوا يلشوق يشكل أتصل سي لا أوخس это شي вежишка нен вежишка цахачит ши нен мешитил يسبقوا يلوق نقشي يشوا примерно иш сидаш дашмадует и никто не имеет права дичь претензии предъявлять. تقيزا أدملي ثاني حدوشتل وي глубокий دوش داس أدملي ثاني حدوشتل وي عادش إتغن توش داتي نيس داتي وكيجينا تشوليالش داس هوديوتي حبس البوية حبس البواتي حلامز ديشوي واتي هم دو تسبرستو همش تسبريدوس همش وين بيقاتا ديش نو فاكت قرجير دوزا ديش خلما ديزر ليرين ما بوي ديش ديك خاخوش دات هقارة وين حيغة تاويش وين أبس نهدا تاويش تا دين يا تا آيش تا سور نيش إيش دوش دات ويفيش يوقع ليرين دات دال على الخامولي يديل دال يازن حدو ايتر دوسي خوش هون دالشي ادمش يازيش دو شادق اتالي بصوب ديني حاشادق يازن دو ادمي
نوختي واخر دات يازي سون ونوختي смысл مدو سуманте وي دوتش دو هم دوي وي دوتش دو ديك сбусур дину وين دين дасық дикум дуй вой дочдик ничего он нам не принес, у нас все было лучше, чем это бусурди у нас было и есть да мула хитам дабелча это вой дочдик дикум сади нахсар у нас все было сечу чо цанох ловой сечу чо гилах шловой يزقل خلا وارم خلا مصر نوسلا نسات الو وشولا وش واخا خيتم هو نين تعامو خوش چی كيف تو خوش تصدق اشم ليش تعامو چی تو تصدق اشم انوخ شو خل خلدو غرش الشين تدق عقلات شين دال حتى دي لندل شي دايناني شي يشوش دي خوي نين خوي شي دوزل تخز غرش القونا خل دا خوي التنسارة جوابلوش او دنيا نشو حكي روشي شقوال خلدو ديرق بابو إن خليل خلدات بابو إن خليل دو يبقى أربع إيشيو أش بيتا إيشيو هو دا إيشيو خلمدات بوصل دين ليل دا نوح شو خل شقوال خلدو صندل تديز إدوقنا يخن فريدم صد حاجة يحكم مو خلوة شي نقطة تحول شن يحكم تخل خلو ما خلصن يحكم خلط دوي دا действительно عم باهل شو خل دويس دل ده دوي خل نفاكت دنيا هم انتح ناغن حلقة يحكم ما خلصن شي هم انتح شقوش شي نقطة اللي تح شقوش شو دو بصل بوشا بوش يشوشن سنو هو يحكم خلصن جيزني زاسون أروي اليسونا تحوي يحكم خلصن ساتوت خلصنا примерно إيش بوخسون هو نوح شو شي نوح شو اللي تاني شقوال وعج خوات مت كيات أغدال حقوال الدنيا شو عن مت يا إذا مخاسون صمت وقتني سندال نيس مبلر شقوال عجسو يعج سوات نقصو يو повторится дивдос сумата дат армас мал дат и нохчи хума тяхча кош хашдат далда пахот хиц маянлас груд нис маянлас диги зуз мадиянасу вок маянасу сумата дат и цаяжасо кошелек мой и мухири но факт и кошелек мелчу есхилчи дат كشلوك وصون أتلو يحكم سبنا صدق نيس صدقنا سنخشل الشيء بيداس سنخشل تعشقوش خلشي بيداس صديقي زلدوش داس س بلش نيس لوشيات سبغوت خيس لوشيات سمشيني بغوت كتس خيسلو سنخشل يبي حلق داخشي ده لا تنسلو صون إيش تأخير короче نوح شو خل يشيوش مدرديش إيش تحلدوق وين تان وقتنا بس وق وصل خان يقن وصل سونا بيا ويلول كولا سجموش خينا نخش مت لامز دخو اشتق واتر لامز خلال سونا داس ملقيق نخش مت خيرسون بقي شيء عامين يرسو دوزرسون هم داس شيء نخشل ديزر تير نخش مت لامز د شادك عامين يرسون يستغن سوق وق تقوسو سوق ولق حلامز دي شوي كيش ناغا وقي شارع لامز دي شوي بوغ خدو ده هو استاند دي شوي لامز يا لامز سديش سو تدخل شوات سين ديش داسس لامز سي كش داسس لرد ديشتك سي هما تحشق والو يشواتسو
سو هو أثر لامز دي شوي هقر إيش دير شوي بوش هقر ما خدوا بيش بوسا تر مو خدوا بوسا ما ديلخ تيش ودبوش شتات مو خدوا بوي ما تيجي ها مو نسلو هم مو نسلو utsu çamboç mu dövdü ve din diyeş hiç. Busul din boş halga deç hiç. Es bagar dokş hiç busul din. Humla çoğaş valla busul din diyor. Şu ise tuğş valla hum busul din diyor. Şu ise uç valla moluş valla ve la çoğaş valla busul din diyor. Şu diyor işte dat harem حان boş dal huma ve tagan mual niş bat diyor. إميجر دو داتس حكيت دوشتك حكيت دي أنا حارم ريتش حكيت دي أنا دلع حي دوزون داين دلع سير حيقل ذكر داتسون نجح أحسن حسم حارم ينع تجح بيرت لاتر داتسون حارم هما تحشق ويل هو حون يحكم كان عيرين خرباتون اسمه تاع خرباتون قوما تاع خرباتون قوما سوجي مول شينا سوق طبقي شير إيش دي سريس حون ميجر داتسون حبيت خير داتسون حدوزون حون متأخر باتسون حسمع أحيني الحسم الشوع أحي حارم ينع تيجا بيرت لاتر داتسون شو غوشي ترلو داتشو بوش إيش دي سر سون بوصول دين إذا بوصول دين تغلا إذا نخشي دين خلا إذا تان اتون واليقص بوصل دينا هو يوتو شو الهرورش هقع شادق مغامك هقع هو ادامك هقع هو ليلومك هقع دوي قربامك وي نوختي دوش دورش دروي دوش دلي دوش جواب ديوخش دروي شادق دركو خلما ديزر وين داتر دونش بوش ليش يلا مدازوا طبعا دونش دقيقة ويرا برش داشو دقيقة قرآن حلقة دلو ويا قرآن تحت سنة داشة سديش ويا قرآن يا هودو ده تاقي سينوخشل هون تدي سون تبيش وسينوخشل هوق ها سون إزي بوي كرواش داتقي هما سون كر دقيس خزا دويس برشا دويس يحكم بولش دويس مسيري دال خلين دل همانتح مسيري لارن بيشتو سنوخشو سأدمل تقصو هو حيق دوش ور استغل يشدين عداس حق بوغي حاجوه إذا ديزي وجد ديزي وجد ديزي هو سو تب العطيش سدايش عينا عد دين ديوش عينا دلا دين ديوش بوش بوش صدايش معينا عد تير دايش عينا عشت عد دين ديوش خش داس يحكم بات عطي دوي بوش نبقدو الدم در دايش خلي على صدايش عير باتر تير دايش عير باتر تغن سعير وات سون دوزيني سعير وات تاق ستحي عيريو عيل تغييسو الدم در نقشي يومي بيا طبعا بيوس قديت داش صحهم تسقوسو يخزا خيتسون يديكا خيتسون يبورشا خيتسون يدل على خا يحكى عن بورشا خيتسون تاق شنا اشتخيت على خيتسون برك الله الدور بقلو شوش هم داس واخر ديري صيبون صبرنا Vamos noći ta dur boha, ja ma se khirsu. تقيت الرانسة Vamos dati noći ta aminir elra, vamos noći ta dur bara, ismo khawusos. نخشي متاع أس
نخشي متع سوجيموش خنا نخشي متع ديش درق اسلامس سون إشت حلوخ شو دريزة بقي نشتات إشت ديش ناخبر إش ملدر هما دوش بر إش داجي مال خيردات نخشي متع عاموش درقسون نخشي متع عاموش درقسون لامز دي إز مو خل ديز مو داديز مو إيس ديز أي دك أوش دوغي أوش هون شنا واخر هو دك دوغي هون يقدرش لامز حقيقة هاي دك دوغي شادك دك صداقة قلت له ديل وقتك حب هندوش حيوك خاتين دوش حبي ووتي خوش دات ها أقوال دول همان لارن بيش مدوتو جاش ديلاتو انت يروالاتو وزن ديل بوش بايا وزن ديل بوش ديل وقتك حق غير وصل ديل الله واسمتن حوش داس ديل شا هنس علامة ويشوخوا هنس وي ما سير أش دوش تصنوا يوز هو تصنوا ير بعن تغليش دينا كان دور دو قيمش دينا داس خسخليت ديكخليت ميرسخليت تصنوا يوز بوش داس إشتا نخشي موات برق شابك داس سون بيسنك إش دريز هنس تغنى وي إشتا إلامز إلش تعكل دوش هم خيط واني ذات دو عربوش كل حديان دوش سن خيط واني ذات إيش بق ذات إيش وحلقة خل دويس عيري تبقي شرارة تداس إردوسي دا مدار إردوسي داس شو ديش تقولي إذا علم دوش تقولي ككون смысле ديش وريز نتوش تقران مليون انسيكلوبيديا دات ملدل هما دوش تقولي دات ist ideš wol zualer is dat ist megir dat tamam de chakwa hajal hun dil her mot belan it's haymati sane idin دوزة هون خلدات هون حسيخ تحكي روح سومان الدين تنا ودل داتي ما سو أدمن دل دويس حمت قلبو سقول بو عقيش متعدش سون ديل دا دي تنقويز اس دي تنقويز Да, и что тут намного. سو Ну, سي они دل как-то دل ديل سيلبيق متك سون سين مخا ديكوخ مثلا خاقز دير زا وخينا هاي ويخ لاتشا هاي دكتو ديلي دير هاي أغدوني إذا شو مون حقو بقي كانت تعمل ليلرسو داس إشتا إلامز ديوش ديش موخردو تاقي حلق داقن موخردو تنساني سنة لامش ديش موخردو وشت موخردو بوش داس اللي بيستو يوشا بس بقي كانت تعمل ليلرسو ديش وعديش شورتها عندوش وقع أتيس ورطة تاق بقي ويجري بر تسال ما تساقي خواتش اشتعوى اللي يلرسو اسخندينا استغديش شو يلرسو حوالي دا شو ويجن دا اسخن عيد شو بذات عيوني حلقات تيو وات عيوني حلقاتش أعنيقت دوي أعنيقت مودو ده تخن دلدل حي ده اس دينا يعج مغوات ويا تيش بيهكالر ويا أحسن تيشيتنا بورشيتنا لروي أحسن أدم لي بيزا لروي أحسن يحكى عن بوش سوريا أي أحسن إيش تو يعني قد دو إيش تحيني قد ديش عني إديل دقعوش قد عفيجلس ديك حلامز دون on إديل دقع خيلش عني أحقوز دوي تدوي بخيز دوي تدوي إلامز دات صونا قد عفيجلس ديك إديل دقع خيلش عني إلامز دو حايل خادير خسي Да, его хом хил да он уж да уж халоч но именно обряд уж и ламос дари уж и ламос он кайкари мал кайкари уж
وياتف ويخيل ياتف даже أشر ديوشر خلامز بيشون أشر ديوش دوق بولشار إذا ديرنا داس بوصول دنا إذا ويقومن وعيود دو الصوفيزم يودع قندو إذا أنا شو داجة ورس تعميج مش خير علامة خوش تسيجا دشنا خدوش تقيشت واخر هو الغدو واخر هو سكوند مو خلدا ديلا الغدو شويش وليش اصلا مجو جين داديغن ويدغني way humant ir mach o gen dadigen we idel at yol metig ir gen dadig no we idel user idel hachwar delik hastoler ost ir sach o gen dadig no we ots del khtishem ir gen dadig shtukh we mach o gen فريدم يشتا دوغ دقن بوغ دو يا يشتا دوغ دل بوغ دو يا دوغ دل dog it's da mit ثاني هذا وين مثلا ذكر حقيقتش ويهم دوز وديل حخور دوز ويهم دوز نظم حقيقتش مولتي يشر اولي ويتن اشتا اذا حقيقتش اذا ويهم دو ويمي خلا دات ويبي دات تاق اضحك واندر جرخ قي مصني دو اش ديل حخواش ماتكش تاق اشادك ويدو نقص ويهم دا عادي عن انيخم يدعوش شو تعنا داديك نقوي بستورن وبشي قيش او داديك نقوي دقم داتي سندل بارس مي وي دايش ليلين دول ادين دات سنة دوغ دقن خوي اقير حد بيخات يشتر هم تاع تعمل دوغ دل خوي اسمه تاع دات ايتا هيتس خلما ديزر واش خوش تعمو وين ابيس نيت دات خوش ويدايش كمنيش بلا تول حال خليع تريت خليع تاش خليع سيرانو فيشهم ليل واشتروي اتغنا يحكم تخلق وين تعيش غير حكيك واشتل همي حبيش شو دوش صل مشلوش تاق ايش ايشي بيش وشي بيش وهو يقع كاجاش بالهم انت تو دوغ دلق ثم دوغ تدول دوغ دلق برش داتقي تخز داتقي تغرج التيخ وحتين دات هل صدينا دو وقع سوچق ويرو ال دات تغرج ال داتقي اون يحكم برش داتقي اون تغول قون يحكم دات حيزوچون علغات تغولون حيبيرش علغات تغولون ناقوش علغات تغولون لولغوش علغات تغولون قيشن علغات تغولون فيحكم باتقون نو حينوخشي هما تيوي شي تاق خلون يحكم حيسيميح خلون لولقوش على خلون فرنسوش على انجليشانش على امريكانش على هون يحكم خلو اسمانته حوق حين نوخشي هم دوزر حينوخشي هم دقيت يشخلر اسنو يقدمل يلونديل يقدمل يلونديل بريزنات دويس مسيرة دويس بريزنات يابانش دو انجليشانش دو فرنسوش دو مسيرة وليوش دو المتع وين جنا مدوي هم وين جما جنا وي ديستويتنا وي هم بريزنات ديش مدو هم دو أدمل يلونديل تنساني أتاق وي أربي ذاتيين إن شاء الله الداس ميخش دعدش مجوش دعقش بماضي دوال أردوش ها مليبيش خويخ ها شش يعربوي إيش بيش خويخ ويش بيش تعلق تحت بيش خويخ نيكتو هرشم ليشير هرشم توت قشير هرشم بوش دات تعن هما انتعاقي تلير شوش شي هما دات غير بوش دات تعلق تحت بيش خويخ أفيش نقشي هما تاخي تنواردوش وان جنقي ويغبيشي ويلارم بوي ويزودريشا بوق ويغلارم بوي هون بو ينقشي هم تسن دلوندل خز دلوندل عاد بوي هما تداش يزودريشا بيش خوي هون داجي يدش قيواش بول يزودري تربال كنتقي بوسار تربال يعرقي بوسار تاريخ تديش دوخ عربوي دين وين نخشي دين دمداتيشت
ونخشل دمدات إيش خلا مداتيز تا زودري طبعا توريتسكي سيريالش حويش هون يعني سيريالش حويش اتس يبوشل رزرات حق يتصدات يوين بيخات ياشا اشتغل ديزر بوش دات ساقي هوديدو وي ويش نوخشل بويش سخش وي كنتيش وي جويش ما يتساني وي زودريش جويش ما يتسوي مو فوليز ميل بورش دو دين نوخشيهم ميل چوغدوز دات تسوندر عربوي هم دو توريتسكي هم دو وين بيخات ديش تغن وي زودريش خاوسيش ايوخش هما اشتيشنا تا اتس عربوي يختار يوت ايوخش هما ليلوش هما عربوي يختار دو турецкий, арабский, его хитцels классик бай признаться нохчи шаша особенных львец шаша особенно هم ايوه يزبوش ليلشتل تان خادمة ديوه ميالدر هم تاعها مسار يوش دوه مسار ليلوش دوه تا особенно стяц ويا تعني هم تاع وزودري تحتر دانيس بلا يخوارز هم شوية يشامبوش هم شوية ويوصغوش يلدات يهمش يهمش ديش يتسريالش خبيوش يزودري يشتبو تعال وغير كريوهم تاع دات بيش نقش الحلق صداقش دات وين هما كرور دويتي هما نسلور ديتي وي تاقي وين نقش خزاير ديكاير إذا أشا دويتش خيش وقارة دويتش خيش وقارة وين نقش حلقة داقن خيلش دات يوقع خربروه طبعا يشتينا ويش государство يوش نخدروه يتشو خليقنا يروه دقو سنش دعدل يروه государство яқаш государство цаючвой государство яйцаюч ю веш юхоич матсанамеття муэдуис сюли бола онки бола француз бола англичанш бола масана قائد يزري ويش государство ю استح وان يحكم خلي يحكم بولش شقدر دوي إشادر ديمونسترو ده خلي هو كونستيتوسي تا ويسنش دادلي وي إبا عندوش لك دوي إبا عندوش وي دل دوي خايد ديزريس وان مثلا خوش خل ديزري هم است دور دستي هو يحكم خير باستي هو ويش دادغان سنش حلقة دقيت يحكم خير باستي هو دالتي هاي بيرت كيولو دقون ديسي أسر Malta all وين غدو إذا Malta وإذا ويات Malta بقى ما حياست وردو تجا تون ديتر خلاص يوز وياش يويتر تون إستوري تون داخل تون معجزات شوخش استخيا شو إشتون علياس تون داخل علياس إخياست بيشلو إذا ويقوميات شون يسلشتو عربوش ليلي نيو إتو خينها просто ويندوز فيز موش يوقي يقان باقي يوقي ويات شون إذا تنبوشان ماتي ونقش ليلي نيو ونقش خيلو أولي نقش ما تعيشري وبيري ووديو نق حال بخشاري نقش ما تعيشر تندر إشتا ويو ماتن إدوك بوشان ويو يقان ويقوم دماش بوك ويقومي
Marshall dışı masagi. Vakar ho adik. Ditsam ditse illa doğuşarsı. Abortun asbortun te bakinti gen abor. Sahar şey. Vaka biz me'bus büsdoy. Halat hal تعيطيش إيش يخبر بالشوات تغن موديو إت دعيو اليالدوي تونده نادا чуть-чуть время Питбен был бачиш тер модио даюч вебокчун ладу олдорс бачиш сачун شاش ساجمون قيتاقيت يختبولا تنسو عبار سامديا يقصا كرنيت تقول أخلي وأقلي آل تحت صوت لا تديح سيح للخشيلة فارمات سشت ورئي إيش تمنش دوتر تغن دالي الوشون Uurtjena noortje rilk te bogus. Potom они перепрыгивают там это что и пидуинский, да и цуманте бёрзыш. Короче, из положения юцарга, они еще там цан выехать заблудши, бом заблудши, еще был. В 7 веке дăhte din doi tam admiralioților ergi tam büyükli hali hin idaya şöyle din doi şöyle закон дой но حاجة просто не то что нохчене это царит от нехник على ченик ватес Nehum lielvolers. Toen nog het wolse. Ook al duurno de onal je boog. Dus als wolja geiter is leelbol. In sorsbo massan ha. Adam yoğurluk is yoğbol. Diesem doku derde la geiter yoğs mishat. أدمل دوتسم حالات أدمل دغير طبيعي بنوتاني أدمل دلور دات جاي أدمل دوتش دلهم دوي يتأملر دات مش ميل غيرتي دا إشتم دوي جينتا ديود إشتم دو آخر هو Новая дитям дети багдергач, хотя но да гордом дой, но все равно юкара дит садоли. Там алсбо, там кезик, дой, там дюч, хоть схеч, ладуш, абагдергач. Кичара асаву код новый чара и дой те бог, дюч, хелч ош, хелч тох, ягам хулцан, кичар надела хорш. Itmo was horš ezerskama bu, da ezerskama bu horšam, vai išdutie, ardu, kači dikdar, цунтен барасам цавава вега, нормально, қиет меве, ният эвач дикдар. Баркалла туған. Бехмед Аллахизер. Marshall Dolosega. Toch, YouTube effisch het YouTube gepricht, mir dicker der Tjoch. Nach Lado der Hochjoch Deutsch der Joch bei dem dickon Deutsch. Савойля шворцо, хенц нохчи аедля, ши блаттовчен хусумнан
Ялер имел док ях, мел пейдбоцум хелдиз, ха дуаттер велчу теха, инт ивели, ховова тюнзурчун تعيشوا إزود حياة لقا ميل وصل هندو أهقارا حردنا يوشي زودا يالو يمكش دباخ ح حوش волчьи حردنا وش حوالشي حوش الغوق например حزود قيلح قيزباخ ктар типа итун короче это тупой усл это раздор что он штука каждый Именно ночи, что долстон, так что это он ген var веза фум датсинзи долстон ночи, что я чукач дой. Он дой ногти чухдер дас ногти чумухул итайпум. دير وزوردوخ موضات عودت وحادنا تعويش هزم واتسو نقطي شو يوم دنا إنجو شيء تعدوين غان ستيك صوبر ديلاني خزرت صوبر ديلاني بزرتانا ورسلان كتزوي وعيسى والجي وانا نص يوير زير بوشة تعتيم يرون تاشن يوتيوب جا تير خيل دوي نوختي جيزنا خيل هذا غير دو الخير شوات صوي كنا جينا دو شيء يعني دي إبارة نص يوير زير وش ملج دوغتن بيرش كعجر عم دول يقشل وش سكروتي شي بوخش تعمش ديتش برقش سمع دو طول هون قال لك داتر لو شي زود خيقي لوق وش زود خيلي عليه يزبوح يا لو مش بارون No i tas būtu šis un tā vošošie īsne gēli neoš. No šī čā kimce rezas un baudu, kas ar baudu un hām tā dūči darbi hau. No iš tā masa var ievošu dēlis un dēļ. Elçun boğuşvarsam doğge voş ve çidoy şezud toy veşin halka tsafot tüti tam iqel yok qetel ider as soniste هينز نوختي تشوقات دولسدو إبار أصلا أكيد عدول شو دوغر دولسدو بيوخل يوي دوغ يتون دو بوخ مبوت دو مقواد يش دو شاي ديك دو خز دو بوخ دو ناخ مبوت دو تان دو حلوال آلهم ديش آلهم دو شوها نيت باتان اتسومان دال اتا ايدل خلديش دو دال دال دوي انيس دات ات ايش ايدل تاني بول هرواي تدحل بول دوي تاني سون تبول اتس ناخت ليت غير شبو ايدو ايقال دال لا ويقام سمدال ديز نركتيتشسكي يلع اللي جبنتيتشسكي يلحق سستا يعني يرسم دال ديز ويقام Hal tas случаешь хазопсон, энт хаволчи, хаваш вох, ящич вох, например. Так, или ас, пример я ложь бах. Ас, короче, сайзуда чур танкона чают, цайолич, тюнг чейца дуттит, короче, ас айс чей дут, якобы и цан цагает и. Так, ас ол идалава ресторан чудалхва чаю урюй, а то хусумнан, короче, шуга еще ждать, что, что-то. В общем, обезьянство, там шли. Моя мертегнеш долш на васти вежри бок и хусум лан тер галец куй шила и бос беш и бох век и те бос беш ده دو просто, ده. антитеррор Daniel джо
خيشو ثانيوق السيد تحوزيت داش مدو يتسقيت شو سيد دات سيد حوزر مدو ثانيوق أربو مخكر عادي أن بدو ينسكي سيد دوي ها كنتي هينز سين واتل سين جندل دويس درس سمانته هينز ну 95 год я зудели то бусо так сакира не слотха я совчу нах бог нах васти бог кибешхул тайп хул şu bu şayna tak malar hiç beş bu qidek deş beş bu hinsi say husumna تان حلقة جايتني يواسي يوشي يوتان نبقدو تار دوش دك دو خلاح جامبو خلاح خص خلاح بوخشة دعوة دي ايس اي اريال شلتها اي تشي ديل شلتها دات سلتها اي سيهوسونا تان تانيسيولي تساقوي خز دوسون دل öz دوسون دل نوششكا توش دوسون دل öz دوسونش دوش خردو борш тайп панхул так и кенти чубехкин боло излушхул зучун халха оли ас эйс яам халха илэрс qidek duras hun deşdarasis dağçırası diniye veza dağçırsı say nohçal darqsı هون دلشي تشبهكن بول سناق وستي شي برا تخليت يخصم نار تشيش ملا قول بالخلوش ملا اشتا تخلق اشتا برا بوتي خوش اش برا تخري بوتي خوش اتسان حلقة تليليتا اش نوخشي كنتي بوي خوش سو ارى ولي ايس وعيلر قسان يا اما يلر اسقدك دور اسس نو تا ارى بذاتي يا ترتيغا تاما دا ترتيغا دق ادمل يرس سي شو بيحكن بالناق وستي برات خليت سي خصومنا حلقة اش برات خربوتي خوش ايش سيخ شو يوخش خلش تحسين حلقة تا ملخلش دات öz doş alan kuyurş lar volar darqis qiyoma da sariza nu fakt ikhildu hum nu tagan qish madwar hartagana ishta nastayawat madeh deshnu serdas shishi mehchi zudi ari waji saburish dochum hadog wali mukhiryu utsul burish doch hadog wali mukhiryu حينسي ثاني واقعين شيء ملا يشوش حبورش يوش دوغولي موخر يوعى ها يوقع موخر دويس utul borsh yoch dogwali yoch that ilahi boy gush yatsan that ilahi boy dinta that I din duxser lahi tsane utul borsh doch mukhir do idin ha when ushi idin ha utul borsh doch when ushi وي تسونا هو دقي ديش دوي يوبشي هو دنيا انت حن ويشي بورش دوش دول دين غوشي باشا تبيش داس لخي بوي غوشيوش بولناخ تساني اس دين تيخيتن ليرش دول وي هنا خيردو وي هو يحكم بير بقانع ليرش دين عداس ويش بيش حلقة بيري بيش حلقة هو يحكم بير بوي ها قي боршелиоч қидиналдоч дас илахи бой гатса гуштал утсул öhüs döl utsul çambuatça döl nesitse xiltsa megiye utsin xiltsa megi boş das burş dos humş düç das boş doç dol human tah vay hu gözül qiyu bizo iş gosun deres qilish adwa Niet barco. There is
خدوا شادق سوق وال نص يلا خيج يلا جرجر يلا شيش يلا داجين داجي شو حير وفدوي هو سوستقوات سجلا نيش سيدي لا مش يش صوت بق يش صوت بنا أوربن يش سيجايا سيغو ونش تاني توامبو سوستقوات تنديرم as شيء تعيوك دوق سرازو شيء ودا تانسيو كارو تندير هو يغرو شو شيطان ديسن بورستاجي نيغزو دي يالي يشيو تشو يالي يشي قدر بتيغام زودي ساجي شيطان شو ديتمك شمداتي تان بوسون شو نو لوبو تشو يلا عداجي يوخا قنك تو زوتشن جرجر تاوا اوش تانا يوچو خدار تا هودو تيغا ودروغ احتام ديردو وتيش مي وات بوغو تادوا هدوتا ولا هوش ولا سوش تيش مي وات سزوتشن بوغو تادوا إيش تروش لاч بلا يسزوتشن باغبيا чуй بوغو هاوش شو هاوش نص شو يوچي чуаца нишяца хайвош так цагетер дон угар хал хайвош надежный цагет хон азу дючи чуает простади так осол мудаси так тягер вдруг цам доле иблису садин шей уайна шу шаш нахцахлары иблисинте аузина цудош нут хойге бош ist манипулировать я шей идеологию وانا ترقيت بها تعستق خلي قونا خلي دوشي лера ми бошо тер вообще понятие яц тер чисто животный инстинкт эхрою животный животный мире моду есть самка и есть самец и то не у всех иш та животный инстинкт алилш нах от хочи чур халболш бац вообще хитам бац от чуабу шабег выше пупка халболш бац это динчи чуабу боя تر أورجانيشي أتان خلش دل همي إديش إخلي وجدش وج خلي إيش ديش وش خلي باش وتشا دل هم وتانجن قوان دعدق وتانجن لق حال دوش ده تاعهم هو أديش سالخن أسقطشوا عقمل داش إتعزودري إتعزعهم نش حيادته يخيش وحياده يو إنديا تعوني هذا نقدر العول ولا أسبوع من معمو وباص أتخشي شر حلوالي وشي هو دينا كروش أتشور حلوة اللي شورسه حلوة لا أتشور حال سباق حلوة لوش وقتي تخشي شور допустим تعوات هزوچم غوخلا срочно в больнице или бешенс амхلا вот она загорнится у России облобе шо يوخا وشيبساج نير ناخر غير مداسي نير ناون دور مباسي بستاف حوشي جنزال ديلاس مشين чуган егезун ая انتيغا худо тецар интересно досон иш случай тявателч миш дуэти шейта хомо интересно дорсон церюк и бюхо райоли тецига ах вида цунци мишин чо йода иш больнице цабах кылсын телефон яжын леттет езерюцериш связи громкие як он телефон абах кылс чеко шет ая чтобы فيديو زونو كيمبا يا ستيج فيديو زونو كاين تليفون واي لا مش صاد Справедливо, дело, это драстик, мы это нормально делаем, سنودو ستيج تونغ شخلشا كيفيرسكي ميديسيني بودي دعبي الخي كيفيرسكي مالنا شي كيفيرسكي أبرودوني كيفيرسكي ميديسينا إيز كيفيرسكي مشان إيز خاخك شاش دين распространять до бош кефирский телефон حقيقي كيفيرسكي интернет ثاني دين распространять до كيفيرش حدل دو أخشى ليل دو شادك كيفيرش محمل دل حمل وش دل ليل دو يشول شدو نيش كيفيرش بو إش بيخوم شو إش جوجا تاع بوغر болш бу и сам паразитический короче идеологию чисто паразит хули вот просто паразиты на теле это цивилизованного мира. ساتان جرجر سات بورق شا شوحوش شو شو مولا شو هردو باس شوش
ماكش دات بو ات متاح كروتش سيخ حاجة نسون سو سيجي ال تاخ جرجر سجو سي أسبوع مول متكالا التي وانا كروتشي أو سجواتون بوغس حين حي حاج سيغون يا جوري سوجي أمل ده ديل وحكست مسجوات وال قيويست كل شوات أوتنيس قي هو يردو أستون Tam verdad, o sea, más saxiatoksun, o tun ne diyoruz nakiyetoksun. Aqihu yerdu. ميل خيتون تاخ سيج شامل خلادنا صوم خليتا حق بيوخم سوينيا شادق خليتا حصول لادنا نو يرملو تاخ Язык он на подкабушник, юqihu yerdu tsuna. Şey zuçun müt avuk, mari avuk etsun da. İlar içani verlat, qelabiş uyuşma bayat etsun ta. انت нохчичу, короче, ши, грубо говоря, вош вещи му олерум му вообще и вот ихум кверчу дулш долдин худин дутах мечаyti га дюнали хунхали غلقي وزدин галли гергер лой куда это все в этот момент девается неотца хатер дукса فريدم حاجة تعمو إردو إذا تشوها لدو خيردو تسوش إشت زود إشتغل مجيء زوجو إشت مجيء زوجو إشتغل مجيء دا إشت ريمنش خلق سيري وين نوخش كايوكي طبعا دهكن دات إشت آري عليش إشتغل دوية آري عليش إشتغل دوية بوشتات حو نوحو نوخشي خلش حو كانت خلش دات أحمو ديردو رينا وات حيزو ده تحنقا ودات دي عيرير سي عيرير الحون مو دور دو يدق حمو واخر خلو هو إبو الدوق ديت حمل خلت أقتيك تو سبراشويتسا قوي فريدم هيتصل اشتغل دريس تانا هقيرا خيش او كيك دريس نو فاك دروغوي دات حو حيخ واش ويشوقا حو حيخ واق ويشوك حو موات حو حيخ ووكش ولا تاق عايزوتشو ووغر وا ما سير ووغر وا حو مويز دات كانت ويشوك حوي حواق ويش وات اتسومانت دات عايزوتشو حو عايزوتشو ووغش ولا حوجي غاز يو حوجي تشمو يو حنيك تو بيخ ما بيردش يشتغل صحيح عمود غيون أرمي ناخ بوي целый рот юй صوت чуеч короче абсолютно багнер датурдо шеквиро шватсо абсолютно сайн цабоюш болнах сайн боюш болнах сойчол чу бэкэн отчох короче цан аур ца хун галдер дер эл абсолютно дат багнер туулурдо шватсо хун элч сун сай хум خديك تاق شي هم كروتش تسخو تا اشتغل ديش دات يتصل اشتغل دات وي نوخشيهم دات اشتغل دات وي دات وي فشخ سمني واحد ديش ليل دات وي تسلك ليل دات وي اشتغل ديش دات ديردو فقير يوشي كويو وين وبشي نيبنيتني ومشتو تسيرديش دات سمو سمني واحد ديد وسيزوتشو دات وي دا أوتسول برش وش موخر وصو أوتسول كانت وش موخر وصو تعليم تاني برستو مش داسش ها ديلا دوخ سويك خاتشو ونوخشش كعوب شي دوخش دات دينا دات إذا شي زوتشو سمني واحد صدر بو إيها قارة شمتة تنارا سفسيخ ستران وين دارمو خور دوان توش خلا دات وين خاخينا وين هيتصل خور دوان وديش نخينا موليل بي زودش زودي لارا ملبا بيزا موبا بيزا سامي داس عامين دات وي سومانتا سامي داس ديتا يشواني وين خل مديزر دال حلقة موخل ديزا خوش ليل ناخدو دارمو سون إيش تروخي
О, дек азгитам постоянно муабет цар. Мичаю шуревность. Бош муабет цар. О, каст аулак. Но шад яхил иши ревность гайта, короче, ши ихильча. Ноченс, это дошхатум дати. Ночи беш сгилت умно. Иду элча, короче, нах била бюлш. Айн عديها كان مدوي. حلا ديتا حلا по случаю щук темлой станкер чубори так хусумнанс اشتا حوق مش دوتي كروتي شوات بيسا يوقتي تان يا هما اوي темлой да بوغش ايش случиш مخلي شورت اقتقع هنس ايش جباخت جت темлой ها هر قيش يوشيات بوغش مو ليلرو Тикхил случай фион ويجرش وتأمل بوش يورتخ تخبولش إيش حتشوق بالبيش ويجرش تير ماتش شلش تير كوغش بلش تان قاتلش لزين كروتش لزين جون شايك دلوش دلغنا واستل ديش لزين جون داتيوش كروتش تأهلش نبزيش كروتش عين خيل الدقمات كشوشون ويجرش ويجري ليلين ويجري مدو ويعربوا آخر ميات Вот именно. Аква яцу. Вайдар куэлин ду. Вайн цундер эц. Умштях. Лила хина. Йокам хилован. Нена халха йокам хилован. Веш йжриша бина вайн йокам. Нанваш бина. Несриш бина. وقار بنا مليو الأغوى دات تا أدم دوش دات ويش دار قلن دوي خوش دات شق دولة خينا وين سمشتاح خاخينا وين شق دولة وين تاق يحكم بوشة دولة وين وتصل خارسون شوي حقيد وش لا تشح اس خارسون شتاح ويش بيرش دعدوش ويش بيرش دوش إيوي نانوي وي دايشة لله شي بيرش دعدوش نو بعضو أبوهم سبيخاش غلقه سبيخاش تغن هقار ديش ترهم شتي استيسغيتنا إيش بورشا بوش وين غي بوش تشقا بولا إيش تسونديلي وين تغن قيتشا تسار دين دولهم تسار ليلين دولهم تغن وين قيش دولهم سن بوسور دا خا ديسقوان غارن با خا ديسقوان خور داستيوان دار مغلا خور دوان نو بعضو ميتشي دعدخشي وميتشنا ليالشي دات يميليو رسيسكي ترمش شغل شق دولشي وقنا شق دولشي ويش نخشي همي باي وين كرم صدق زودريش لارم سبق وين نخشي داتح وين نخشي هم حلق داقن داتح وين نسيش سلور كوي ويش زودريش لور دات ويش يعرش لور بات كوي هر إيش بوصل دي نعمكش دبوش ليلر بقش هاي نخشل بويتشيات وين خا دي يسقط Маршал дома Сергей Мовдашо. Маш в угол, князь. Машу. В общем, получается, когда не уверен мужчина в себе и своей жене, возникают всякие подозрения, и ревность не
ревность, в общем. То бишь уже воспитание, ногче воспитание. И чисто и арабские подозрительность, ревность им, что цундела, и что инц воспитание дохчервай. Халхи рефридом смаалар мосит тадам чудичи цалли цан корч чуборчана кортум и что мышцадар шаболчана никогда в голову даже просто не проскакивала даже такая мысль. Шашконах, я думаю, что нормально долдел. А они сейчас шуются, шелунш. И одни вот такие вот вещи в голове. Флайн, а выпуск был шатерал. Сагаттяж. Минут на 5, на 10 забегаю. Молодец. Аллаху Экбер, Аллаху Экбер. Лауреат, как я тебя ненавижу. Веношун, Даджаль, Веношун. Как же я тебя ненавижу, Бадра, мой ласковый и нежный зверь. Да, где в этом ракурсе. Я люблю тебя, я тебя ненавижу, любя Бог. Сандук из Аллаху Экбер. Да, как я скучаю без тебя и как я ненавижу тебя, когда ты появляешься. Аллаху Экбер, Аллаху Экбер, Аллаху Экбер. Ну, знаете что, вот мне говорят, многие пишут, говорят, вот не поймем, говорит, что ты тут творишь, говорит. Вроде бы ты вроде серьезно ведешься, а потом кричишь, орешь там, короче, пищишь, воешь, плачешь, мне говорят. Я говорю, думаю, что ответить, думаю. Как им объяснить свое состояние души? Когда у меня полная гармония по исламу, я же не могу быть другим. Я же, как ислам говорит, я так себя и веду. Надо кричать, орать, пищать, плакать. Я же истинный мусульманин, алхамдулиллах. Главное, когда я это делаю, им это всем заметно. А когда вот эти муллы, имамы, проповедники, так называемые ахлюсунна, вахабисты, там, чемпионы, киборги, они это не замечают. Это у них как в порядке вещей. Это они относятся к этому серьезно. А я сразу, ты тут серьезно, а тут не серьезно. Я даже не знаю, что сказать. Я не знаю, что сказать, как себя вести. Я же полностью отдаюсь исламу. Я же Мухаммаду себя полностью посвятил. Служению его сунне, слову Аллаха, изучению его. Мои дни, они наполнены чтением Корана, сур, аятов, мольбами, намазами, намазами. День и ночь молюсь, стою кверху задом, плачу, рыдаю, умоляю. Все мои взоры обращены к Аллаху.
Во всем, что бы я ни делал, что бы я ни говорил, как бы я ни вставал, как бы я ни кушал, среди кого бы я ни находился, всегда молюсь, делаю салаваты, делаю дуа, стою в позу кверху задом, на суджуде стою. Альхамдулиллах, говорю всегда. Благодарю Аллаха, альхамдулиллах, Он мне дал это все. Альхамдулиллах, говорю, альхамдулиллах, альхамдулиллах, альхамдулиллах. Как же я لوري благодарен так حاجة Аллаху. لوري так выходит из то ишца безбожник что то ниста غير شو то هم تحكي غير شو ишца بوسوق دنيا درزو غير شو так مو نيس لوردو الخيط يعني Ага. Слушай, не горячего, сусаньев не отвечу. Зачем вы мне там нужны вообще? Я же для себя родного мира стараюсь. Мне никто там не нужен. Ты что, если каждый туда попадет в рай, там эти кури, шмури, эти золотые, жемчужные мальчики, недородители, недобитые. Мне же мало будет, там базарчик еще есть, великолепный. Куда это? Я вот из вас пойду. Salah, esa garantiro nada, sona eshado umlieli chioti геой труа. Жжет его это удобно. Против Бога с уверенностью абсолютно нету никакой, надо пройти еще мост, съезд. Я 1000 лет буду подниматься, 1000 лет по прямой, потом 1000 лет по наклонной. Там эти крючки, огни, все дела, испытания. Потом там молитвы выскакивают. Потом эти пророки повыскакивают, там всякие разные. 8 ворот. Потом эти ученые алимы прискачут, скажут, скажут они. Хашек, Хатил, Бетон, там шахиды будут миллионами стоять. Еще куда? Я практически, а еще даже если я все это сделаю, я ж поэтому на суджуде стою, чтобы у меня на голове мозоли были, чтобы у них какой-то шанс хотя бы за мозоли. Я ж потею, я ж плачу, поэтому я уж повыше, кто плакал, всегда и собственно слезы текли, тоже они это зачитают. Но, как бы, что бы там ни было, как бы я ни делал, только Аллах дышит, с его милости и с его благословения. С его позволения я смогу попасть в рай. Я отчетливо, четко понимаю, что практически ни у кого из нас لوري нет حاجة нету. لوري سيرونو تحتكو اتسومان حاجة نستولك كروجي هنت تو اتسول دل قلدل دل هو نيس هما تح لاتشور تق تو هاي نيسا لوردو هاي بوستل هما تاخيت لوردو اشتا شو اشتا هاي قلدوش نيس ديردو الخيط مو وي اتسوما تاداس سيرونو مسلمانство природы дирду الخيط كون Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Я же говорю, я не стараюсь вас спасти. Зачем мне ваши тщедушные душонки? Вы, зачем мне нужны? Я же мусульманин, я горжусь тем, что я мусульманин. И я хочу, чтобы все вы попали в ад. Алхамдулилля. Все? Ага. короче حيجي بيضلوا شوات قواتي وي تو جيجغتي دخشي ميكس دخون دوي تو جيجغتي دخشي ميكس نجي Суди пячены, суди пячены, чуксу. Лауреат, Собордиш, зачем тебе там эти жемчужные мальчики? Ты зачем ты так рвешься туда? Так, вопрос, я так понял, был, зачем тебе мальчики, да, жемчужные там? Такой вопрос был? Да, а он рвешься, на нас плюнул, о себе думаю, чтобы туда попасть, к этим жемчужным мальчикам. Зачем тебе они нужны? Отвечаю. Многим задавал я этот вопрос. Они не отвечали. Я буду как дедушка сидеть и смотреть на них. Как музманов. Я представил тебя там таким. Вас устраивает мой ответ? Нормально? Что другим дозволено? Почему я должен себе запрещать? Алхамдулиллах, мне Аллах разрешил все. صراحة تغيير خس جينا وصن
дальнобой, канадец Малой Америка. Я из штата Юта сейчас уезжаю в Ohio, оттуда на Флориду, оттуда на Калифорнию. Аллаху Экбер. Одновременно работаю с Конгрессом, Госдепом, а также Сенатом США. Тесные контакты налаживаем. Алхамдулилля, алхамдулилля. Лауреат, масуа перечислить, или конгресс, мангресс, имели системы, тига, ночи бьются бас, а только бусулмах бьются бошку хавы, ночи бьются бас, бати. Стабильно, как Масрадов, поеду и буду кричать Аллах Акбар там. Зачем мне ногти бить? Вот почему Масрадович, президент, Орвай Херженлов, Деков. Что садишь? Яндарбей садишь. Джоухар садишь. Я что, лучше них, что ли? Они тоже в рай хотели попасть. короче, دير باخ عشان لوتي باخني عادات تخمنيني يوش أربل إيش باتر داس تقوالي تان أربل لا باتر إيش حط تعمقني تقوالي تان خل سمي يتقنوش هم ديتو داس التيها الكونغرس يعني مانغرس يعني كون شو لا أرتقنوش هم ديتو داس راح مو مل زيت كليز مل هودل ديز سيجا شو كاك там процесс мухери сига. Lukas der Samen păidatic belilul eștați. Sunt șumul aglil de boș. Să-mi păidatic dita de tanlieli și oșmoat, sunt Allahu al-Maila. Ori mușeși așa plurdu, bart hoačina. Știți vat știință ozi isță gatmoș, kira beldat sundela. Beru să să-i amal de șusu, că ito halet ehat să-i dak e șusu. Ori mușeși în dak dizis. Allahu yazdin şu huyruat, Allah kadin sani mishul. حديث تر تاق كروش يزيد ألسم خليز بوق دقة دوي يزيد وشو ألسم خليز باقة باي Stabilne amal alsam كل يحكي جدر باك بيشبوك يبوغ لا مش ضعنش دردات شعلش ألسم ميلدا ديك دوك أعتبر إمكن شاتة أخش لا تانين دو لا مش ديسن دو تا أخش بوغ شو دادي أزينا يغوك دوي شعدا ديش دوك يغوك إيتا لا مش ضعنش هوتنا كدش وجدش وسنش وحاجة وغر أمرت در دوق أمرت حل وغر وقتك در واس زكاة داخل ساعة داخل إيش مال يشتش شادك سلفيزم طريقتيزم سنيزم هوتنا صوفيزم أشتوه شيئيزم أشياغي تمادات هو ديش تقوش الواسط وصلت سوقسو Салафит связи нерсю запись я шубох бисмилlah запись я шубох тунделиш так оман пайди адего шумди бо إيش يا شو اسوي دخان Das darf die Eilstein, na ersten. Oman payda khirdu al. Busal schmagan, busal umtan payda khirdu al. Da ersten ist noch hak, schau kan die khirdish. Allahu Akbar. Bof, nou is dat. Hou het jaar met hem. Allahu Akbar. Da yazdı. Das darf die. Akacde masarına çudil, kır çudil, begniş çudil, çukaç diye, şeddemeri dağıt şadıl kam, şeddedo kadar istadagan açmışın, açı to edin dağıtı, raskış diye şu din ha etse, havlu de rap, aradoy, Allah, raskı lay uy, arbo şkollan ol, arbo lay uy, Allah raskış keldüjen ol. Toen kennen die zijn goudjes nog weer komen, daar kan je terug. En nou doe je, dalo, al dalo. En dan ga ik weer naar thuis, die, dat is die, lamers die, het ook scheert. Wauw, soms lamers die. Wauw, wafisch, zij had ook die. Moet maar maar doorzetten, toen zonnet dat ook die, massa, ook die. Toen zo zijn, أتوا إسويتاغا دوخا أمين daar zo zijn tegen jaren hakil, zoeder hakil, shit ikidit. Shta ikid, wauw, balik, shmalik, tegen dood hundachun. Yosman yushun. Wauw, bazer yushun, Yosman, ezer, kanta gwerwaler, kigi kanti bushun, ezer shkach, tegen hirbolsh.
Хуст эшит гури. Фури фур ein Olsuna. Ist schon buschun. Was gadot dat takachish tige noch schön. Ilat shamadar ilat Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. Четырехкратно Аллаху Экбер. А что то? А ты, shamadar te иец. О, дина Куранчик, цац сура, цац аят деш. Шамел dik khaznik dik tucha dushun. Shay noqchol dit sbi shay mat dit sbi arbo mat am bi arbo mat dit. Shay zudur arbosh dabagit, shash arbosh dagu. Za warqucha. Pusto so hokko shimeter deadin. Shash yaqet shashqet sho yaqdalur. So dalur waras otbuz mamadan bosh ma yok shorqi qucha. So say loiter bosh war otbuz mamadik so dalur shuqes bosh ma yok shorqi. Boshlan cel shushun isa ushun. Bosh basgan bosh nitsa samuel ushun khachi el. وهو جنبه سليمان مش ناغن خاصة ميش يا شاب بصوا شو دعوات النبوش راسك جديشتك بصوا دين دا شو çağda da işte çağda diyoruz düşün şey dut der çağda düşün ya ilk kanada düşün da duy Ati bu çağda Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. Laureat. Ta Kajan. Hinzi Arboibu. Çer Zudri Balo Biz Bahoy. Üç çambo çıkış. Son say nokçiniş xasqiye çıkış. Huda diyeceğiz. Son say nokçi xasqiye. Arboy son çambo çıkıyor. Tsayi ko batwaşıyor. Tsa qoaqil batwaşıyor. Tsa figure yok. Dat sul tabiyeziş. Ta ku say nokçi balo tsamegaz. Да, лакрхо. Лет 30 назад анекдот тарк. Инсоцканаш новый русский аларк. Ахштолшхаз арабский эмират шкванхала. Ну, короче, отдохнул. Как обратно лететь. Аэропорт Ахи Ашалар. А что верж? Он делал муссумета. Хеласо муссумет харжегиз актритонш и сафариш цал. Метек сани мелизма этас. Ца араб цагиноксун юхцагинокшен что олеш ашка. Акш ди хохи ашхалашей паранджаях. Араб ктиван. Что я гайда. О, цегоча, ас $1000 лана. Ах, воку $1000 гич дела. Ардигаш мандал гейт на я. Ах, хажаш. Ой. Какая гуманная страна, Элла. Вот мята замуж урод скрывает, чтобы никто их не видел. Цундер. Лилоши Алшенда гадать. Гуманная страна, чтобы никто не видел этих их страшных женщин. Echt wager hoor. Tarab Gialain. Hoyon, Isayoch, Paranjayoch. Liloryuk. Talitsan Gurmayatsi. Ona Gurmayatsi. Vedik doyal masiri. Marş doyal. Leo arvoy zudri umma tabiush mabas arbosh lelosh moyatsi parunjash vaycharsan. Arvoy nish buq seril cho arboy galverch. Yomosh archi. Ела, отличие, юмет чуатсо инцам. Да, именно.
вечер, пока Лилушек и Гуя, и Хиджаби Гуя, короче, чупа-чуп все. А теперь паранжа его вообще, я гушмаят. Кест, Лон гинах аржумус хайрчин полностью оqa вайз дудри ахудуйцум сагасун кназ он гина цагинате шоном гинаш арж полностью умаш хайрчин ат ног да верха ек арж ду хуршду вайз дудри гинак сон оqa цецвал айнак суцергаж докком дукар бош дат ма деградация ювай qam бош дуй Ничего себе, солнце гинаем, да пока. Ну, дер гинак иди, нам ты doğru şunları, все равно их doğru şunları işte. стачо ам гирдат да сон ола ас просто арю qoriq сачурзут союм хайрчи адуй мне это не нужно. خلاص ديك خاني معصوم وبارا فيدم نوحش تقي ترسم خلاص دوق خاني معصوم بارسا ما يدير دوقا نص تاع غلوط Вютас, князь خلاص دوق خاني بورس. Ага, Фридом, что, ну, шиша doch so zahl. Европа шварт бон и не капчу. Не ниндзя штанна. Гушума. Так что это уже пройденный этап, князь. بغدوقاني نينجاش بابانش точно писать бяиш Тесла. Berg шмогон гушмол, Саша, арабский. ревность, Миша, ты чувак, то вообще что ревность, Миша, я не пойму я. Классные хилдиеш моду ревность, ревновать цадяш, да, ревновать дяш, юг ревновать цадяш, юг ревновать цадяш, юг ревновать дяш. Ревностно относиться до диеш модуэй. Порот, Арбочу, мне нужна ваша молодежь, Барицу. Вы, короче, все уже, вы не вернетесь. С вас, короче, вы не поймете. Вот ваша молодежь, нам нужна ваша молодежь. Так что, шайбал, бяш будешь скрывать, дяш бать, шума. Цундел, Фридом, Берж. Дадигов дом Болшана, основном, да, детей увозили. И даже в советское время духа еще на 1944 году мел дух Берж, тадик, які по детским домам раскидали. Так что, тириш, аж мне что цагош, выросли по всему Советскому Союзу тысячи детей. И, может быть, в основном это военные училища, КГБ, ЦГМО, у которых нету родственников, валидации, с ними легче вопрос решать. И дух царь, от древности детей захватывали, из них делали манкуртов и воинов, себе мамлюки, эти янычары, мамлюки, манкурты, все это. И политика, да, действующая политика. Тарамс, хул цадори, лача цадор цари. Ой, хадуюч ляча, и цагар, и оцунах цят волксу, вот он тебе в глаза говорит, что шейл халхар было, шейл халхар лил бы, тхун шу молодежь из. Ха-ха, ишт мадат, и бош, аш бол, на, будет царя цят волксу.
Хую из Кувейт, Ирак, парламенту закон внести дини хезишун, и 9 лет уже Марияло Мегурял. Им хезишун. Танена. خزدر خوي أبو جعفر وات سويتك إسلام تون خاطر دنيرة سؤال خيطون يعني نرمالنا خيطون الشريعة عدوي الله زكون دوي سو إراكي توات سون إراكي حدود تخا نصا هنا دنيا من أخلا تجا إيش قاتشوا أي تقش قاتشوا أي تحتر يرقبوش قبل ده شورك بريستا دويا ديفيد لك قاتشوا أي تقش قاتشوا أي تاع يبوختو بريستا دويا تنقيتم как он смотрит на ребенка. Предам ночью, хажа инс и защитник бацер эцхенатун 19 хлабош. Хинцер хуердуте вот интересно луконсон. Хинц хуердуте эцхенанах сих баккилш бубари тер муэратер оправдание. Хинц хуердуте ин роде 9 лет киги берш маду мосу ден хааш. Тер оправдание году. От Абу Джафар وهين زبوخ تعوني عدن يمنع تا جورد نزوة تيرسوس وننسو نزوة ندك سيو شو تيجا خيلة تيجا إيش شقيت شو لوا أي تقو شقيت شو وسمنا تدوات سلت دول شو لوا أي تعتري بوخ تو إز بوخ تاع هما دات تيجا نرمال ندو بوخ جوتني جوتني سن Фридом ногти, как он игралиштестен был, нахуй различил штербуй. Тара пляжи, уахан гамабьесон, чтобы мабар и утверждение. Тигали question, хумма он тут гуш маят, что там действительно ёх крыльца хил или терью. Я Тесла рентген гэритэн гасан ла амцага. Меня нудистский пляж захилцги, уахан тиган цагинсун. Хелчтер до Тесла. Ихнему лицемерию нет предела, валлай, лицемерие ищеги. А какую тему тут обсуждают? Сами по себе лицемеришь, батюш. Просто они вынуждены защитить то, что невозможно защитить, и оправдать то, что невозможно оправдать. Да, они, вот этот их дин заставляет их быть лицемером. Вот именно так, лицемерие, целый. Да, лицемерие, который ислам на них, короче, короче, если хочешь защитить ислам, надо быть лицемером, выхода нету, короче, нету хорошего выхода, бож, короче, да, муху свои, там, я помню, много лет назад. Ну это же мы же вместе с водой ребенка можем выплеснуть бож. А какой ребенок? Ничего там нету. Это просто протухший, давно сгнившийся культ власти арабов. Хукман арабин. Что ты? Худавало цуна. Хупейд бинахон. Что он хорошего тебе сделал? Разрад предотвратил, убийство предотвратил, приход Ивана предотвратил. Что хорошего этот культ сделал? Наоборот, он это все и сделал, Тесла. Да. Он даже стал причиной всего этого. Медицину хорошую дал. Может, у нас умные ученые из-за этого культа появились. Один дочь. Потом говорит, нет, это жалко, это же чемодан без ручки. Понимаете, чемодан без ручки, можно туда что-то положить. Это нечто бесполезное и еще и без ручки. Для чеченского народа, конечно. Рэпшем, выгод извлекать, тёцунах. Вот Тесла, вот мне не... 30 миллиардов зарабатывают они. По крайней мере, не грибной год Олесина. 32 миллиарда. Тесла, вот мне одно непонятно. Вот бусовнах буй Тесла Салафич. Цара суфисчан такфир кус цар, да? Как бы суфисч бусовнах ба цвох цар. Но при этом нохчи бусовнинер давельча. Этот Юра Бусубденева, это нохчи национальный герой, которые как раз-таки были суфистами из тариката Накшбандия, признают мусульманами. Иш Бусубнах Барбоша, через их авторитет Юня Бусубденева, Эртыш Бусубденер Давел нохчи.
сан аргумент уешан. Все вот эти 1,5 миллиарда шииты, там, алавиты, дебуки, все секты у них внезапно становятся, даже не молящие атеисты, которые там живут, вот Бусул, там же, все они внезапно у них становятся мусульманами, что аргумент уешан. Аргумент уешан. Это тот же тип лицемерия, МДС, просто это в этом аргументе. Там нет ничего этого. Ужом уштылуешь фока, чтобы спорить за ислам. То есть ужом на сковородке ищет позгуаттош, ищет тасетч. Ты должен быть виртуозом поз на сковородке жарящего уже. Жареного уже, кстати. Да, но вот в моем случае, когда меня так пытались вернуть через ислам, я им ответил так. Во-первых, они были из того течения, которому вы так фир выносите, да? Эти герои. А во-вторых, даже если это были герои, и они были мусульманами и чеченцами, это вовсе не значит, что они не могли ни в чем ошибиться. То есть и они могли в чем-то ошибиться. И в данном случае я должен принятие ими ислама воспринимать именно как ошибку Эорос. Они ничего и не принимали. Этот процесс произошел спонтанно, длился несколько столетий, и мы как бы внезапно оказались. Вот сосед исламист оказался, и через какое-то время твои дети или внуки тоже там постоянно уковые бусул дубош. Видите, что автоматически перекреститься. Вот что надо, Милвар Ива. Абдулла типа вари, я как мусульманин чуть автоматически не перекрестился бы арцу. Здесь так произошло, чеченский народ. Перекрестился бы. Да, легко. Ничего смешного. Дину и нельзя. Башка, вари. Хайнет я его, уж интересно. Hocalar Abdullah Passanio خشيلات شدينا على تسنداو وين والو رئيس نجا بنيدو تكوين إزي ما خاتشوي سيد قد بشي وما خانوي يشامل جنيدات نبي خاتشوي بقاوديني خزر وئس خزر خخيش شو خزر بعيد مش نقشو ماخوي Да, он самый это дебачи, нейтральный аргумент, факты. Мусор нах, ничего, обложки, страна будешь. Зачем деньги у тебя, да? Да не видно их пока что. Чтобы Индийцы уже, по-моему, они уже меняют стратегию свою. Молодец, соу. Ахи, Про этих говорим. По ту сторону баррикады бежишь, будешь бить что-то. Как-то они рассосались. В Курской области рассосались, мы никак их не соберут в кулак для ответного удара. Lavet video generet Ramzan og Kibitra Kertudiri na SVO отправиться. И ако что 50 часов на 10 минут заряжать я блокуешь. И хуешь туда Кибitra SVO. Потом сгирен ты вяхкал. И потом что да, это ёх пулемет. И шкочет. Але там это не хавочен кехок. Комедия ло, нё. Дегни модел диал. Это
قصهية شنسنا Ist dauertus mogu idliedi Leren Facebook ukaska už ištio. ديل دعوة Ištio. ديل Ne, دعوة تزكي تسان شبوي هو شتوى شبوك تعافز بتسويش هو شو خاطر Да, они-то, конечно, переусердствуют, причем глупый был, на самом деле. Но две штуки специально вот. Что типа вот в Курской области, вот смотри, ну там такая ситуация сейчас выходит, как будто тебя ногчи бухаться, далечмеш. Невзоров выкидывает ногчи пленных. Вава тот ногчи. Вава лишь ногчи будалеч, убежали. Гарву дебил, пулемет, его гарзурзук леди, хавох. Специально, бобаш, бом. Ну, конечно, они как глупые. Да, ну новости, архаичные на украинских каналах. Еще 3 кадыровцев поймали. Да. Как будто вот ёб Россия. Канал что, огонь. Охота на кадыровцев, юмятся, короче, постепенно Великой Руси дают. Сбили самолет или два, или уничтожили там 100 танков. Подавайте еще и новость. Еще 3 кадыровцев. Великая армия, ба? Да. Армия разрушена из 3 человек. Из 3 человек армию разбили. Не, вообще, по кадыровец ляется. То есть у них еще 3 было, сейчас еще 3 добавил. Еще 3 кадыровцев. Возможно, они, я знаю, имели в виду на кадыровцев хорошо обменивать вот этих азовцев, там, их идут цель. Но реально это как это армия может ведущая такую крупную технологическую войну, по каратель, по полицейский, что у них нету даже этого оружия, ни артиллерии, ничего нету. Они не могут нанести украинцам никакой ущерб, ни в каком виде, кроме как служить вот этим полицейским карателям. Кроме как понтов, Бога. Да. Я должен, да, грузины, помните, лопата, ногчи, царь больше. Абхазия, Чебехка, ногчи, бубош. Ишь, царь вот это, перед Россией они все время лизали задницу. Все равно на них Россия напала. Как украинец будет? Поймали 3 этих, там еще одного, половину поймали, бог. Вы ногчи будет, бедовать, тупорылые, дебилы тоже, да, идут. Даже побать, военную подготовку. Свободне в России хайвахш мадара, тут получается наоборот украинцы, а что вы, что за поменялось, я не понял, Россия хайвахш мадара. Ребята раскроют планы, наверное, я не знаю. Сандина, что ли, амбиции есть, что-то не слышно. Украине, дьякуш, диверсант, бух, кетя, цыга, ярче, кетя, вот Валей цыга, короче, да, чукуешь бух, кетя, интервью слушать цыга, бог, даже и мадуй. Украина. Да, сразу чаяло великий рус, короче, короче, войну вещи, дилей, нищий, да? Сялан Зурзукети от хуй нейтральный чувак. Вообще открыл свои карты, абак, вац, бо он практически вел герцой, абак, и умштыч. Хайдейл там одиц, ногчи вацу бош, абак. Ваш малат, ногчи цану, вообще там, я россиянин, я русский бош, наулились. А вот, это Дисней. Но они его перебили, не дали ему рассказать уже. Потом он понял, что он чересчур уже раскрывает карты. И, короче, Около и гум шадится у него, если мы шиши останемся, махасы, дуй. Раньше, шишанш, Да, Россия айвах бош, короче, Россия хельчани бош, дите чик, Россия моего айвах, гарумш дит, магит чани бош, дичма, дицуй. Да, дитя, не русский, бия, короче. В итоге, цаху моего, чой, дичь мугай, дита. Дела, бодек бохл дец. Чай дамиш, даиш бош, веш будешь, царь Россия муя. Царь Россия муя, вообще. Идиоч мою. Вот смотри, Дзурзукети, жди, что гума царь, Россия ничего. Картяны дуал губернатора, дуал вискала, вахтаг мамацар.
Kucha mahve kon bart so sete such. Да. Кстати, а вот... Allahu Ekber дукшадега. Да, вот мне непонятно, кстати, почему вот арабы в Эмиратах не придерживаются ислама, как бы, да, а ираноязычные афганцы вот придерживаются у себя в Афганистане ислама. Хотя вулканы навязаны динду, а арбоши тершей динду. Валериус, почему там высшее, так сказать, сословие любой страны, также там депутаты, правители, министры тоже не придерживаются ни Конституции, ни каких уголовных кодексов, ничего не придерживаются. А с народа требует, народ придерживается. Типа изжаду иду, и только тут арабы, как бы, они господствующий класс в исламском мире, и они поэтому не придерживаются. А афганцы и другие народы мусульмане, не арабские, да, они все типа вот терлей шбуцар или елда дьесел смысл юкы. Второсортные, третьесортные мусульмане. Те же сказали, хукман арабин, власть арабов, арабский закон. Ты идешь, и ислам, это подчинение, куртал, то есть арабский закон, курт-о. И Коран это четко и ясно объясняет. Просто не хотят понять, ребята, не хотят. Для некоторых слишком унизительно, некоторые... تقعدوا أبو تسلش أربو ما تصهوش أربو ما تخشن بوش دشنا شيء تخوش يتصلح جانا ليش بوش شلون تقعد أربو لو تشتكي واحد تبغى بوسا بوماتش ما ورثه Божественный бубош, все переиначит, короче. У чеченских ваххабистов какой-то свой есть. Свой путь, короче. Когда надо, они туда встают, когда неудобно, они на этот встают. И что, короче, от себя ты не стидишь. Что ислам даешь какой-то собственного приготовления. يلصمنا أدلني وتصحبوا يتنا الإقدرات ميل يلصمنا أدلني نكريو ويشيلويت Квадратный ХЛЦА, я думаю, он даже будет восьмиугольный, как ММА, восьмиугольник. أشياء ديلا بير أبو هريرس شينانيا تعالي حلا أبيزن الشيء تعالي رابس تغور ورشة Тесля, да, Тесла, раб watch, как Аллахан квадрате, خلشتوق أعمال دياشتل هم هاي هزاينن ها هاي إيلن هم متع ذكرى بخلشان هاي خزاينوي هاي Ты не отвечаешь, Бог, только ответственность тебя полностью снимается. Как бы это... Исполняй приказы, не думай. Думать же больно. Зачем в таком состоянии жить? أبو ميمون أو قوقع تعوزين عربو يوز ودولش يستحصور تعوكي أبو جعفر وري من وري إبو ميوش ورق فدي جنر عاج أشكش ديوك شكيخسوني ما يموضوي سيدي خي تشواينز سيدي خي المبوش قبرش للتدان في سيدو يجعل دي أنت سيد دولش سن
Пич-пич, льешь пол, на, усидуется, ла. Ha, Şey ne dallana, čakajte, şey dinana, şey šajul harcojuć. Liels pol, na, tas īdīt. хоть этот Твердыня Азучун яхт ез Эланд Эдивана Долш. Не, серьезно, Баха вел, что Баха действительно и умер. И там его ишти цама арчени, арбосан кетчвел, и умер чорсо. Барса дик дот стил байресом, там не сит якич. Tuk galcarālā, samagatļa, tuk galcarālā, man tā čimmal galālā, tika baš, jo, tāds. Вот, кстати, как-то раз... Ага, Хацахазарон, этот, ну, микрофон прерваться. И поигмарвали иштрил буш барсом. Инцы далеко не ушли. Не, ишь там, по их Марвале именно Арбоком, ну, может и не все. Нормальный нахуй лыж, Ювали. Серьезно, нормальный нахуй лыж. Да, потому что... Да, потому что Хаймарс цара даже эмоция лоцари, по их мару коню этот, ну, айдал царя, давацли. И даже я нашел хадис, вот, тига, короче, цан арбочу, по их марик, элхыла, хайкантон, обюах, охцай вах эльч. Ух, поэмуру, дахтерга. Типа, Аллаху, шу дакчуаха, типа, ну, Аллах лишил ваши сердца милости, и Аллах цвор. На это, то есть, представь, и у нас еще говорят, что эта религия сходится с нашей культурой. Когда в нашей культуре было, чтобы да, с Кантон обюакш? Es kantan obojātam šādi cik opcevu akstā, tad jāšuma dats неоклинтришан дершан. Имду. Да, даже черный камень в углу Каабы они целуют. И считают, что это стирает все их грехи за всю жизнь накопленные. Маршал дома сяги хочу, я что же. Маршовый вот обсуждение. Tätä bogi, tolle, tätä uja, varmaan. Швец, Мецаны. Армат на связи, уял. Это домик. انت سوا مارشال دشيق مسيرجا اقوى خاتنا جتتا ات نينترالنا площадки чвахелол тата вица из халхелол ица карани тата иваченез сахудел бохша Barkal boys, ketto. Каранит там, вацелит. Каранит. Спорить, дешан, холишь, каранит. Чтобы удачно можно было отбиться. Tor, так да, As i hundbo elči alhtica tata orca карани толш изо плоцин спутат не ел просто и воци даха этба. Да, это то, мы поняли. Просто вошкары, я выучил, старый, тете выучил, из-за тоже для этого, дебатчиш, это балет, почахоль шворкары не только. Эрма вельный, там, ламаз, массум, даже обычный.
مسلمانين بيلقى خات غير شورن يا перебил тебя بيخمبلا بيحكي عن داستس تطور ورق تاتا دحر سون نستغل لقال ودوي تتا هو تا أنتي تيرور تا دحر دشتو تخينا تا قرآن دا يوصلني نشيات تا شي داتي خاطر شي بس سيرنا وشي دول خاطر دو شتا دالشت ونقول سوسيجي صغات شبوش صح وبروش درخت يوحنا كرني دول جينا обсуждать Дук Дирсон спорит, он не, по-моему, несколько раз даже, масит даже. С десяток, 2 десятка раз спорил он даже, дебатировал по-разному, с разным результатом. Но вот из всех скажем так, кого мы тут видели, встречали, самый честный Иварак. Шпин цаха оларцо, что не пытался оправдать цаха, не вижу смысла. Та идея ярцон, и движение вообще не сядь спор, что мы Бог бало, что мы дьютерцо. Хинцаш от салафич, суфищин диннак дирду, то есть вы их ислам дискредитируете, и это навредит, как навредило чеченскому народу, типа вахабиш суфизм, юхер. И санца из-за ерцен, и он дешто аж типа не критикуйте, из-за ерцен позиции, типа. Да, так должен. عشان تسلا دوقنا بونسويك عداش دول زيكر وشحينا غوش نوخشن عداديك دوما что зиде шоно бош. Ты знаешь, как отвечали мы ему? И сразу же в полете прямо сбивали. Придем ночью. А вот ислам, вот يجي اللي بوحيتن بوقع إذا كانت تيجي بول جدري إيش مجحوا سوين وريت هو وريت ديوال هون у нас есть четкий момент, четкий пример, вот один вред нанести, ужасный. Хотя гипотетических, или хилды бабуса, само сослагательном наклонении, если бы докабы пошум шлючу, а тут он явно гуш вред дю. Вид вредил. Так на это дейцом, да, вот этот ИГИЛ, вот эти движения, они Квартбеккан, вот этот французский учитель, они все на отмашь, на это, у фундамента прям подрубают все их аргументы. Это он был бы прав, если бы цадик Аша должен, самосом дика должен, потом какой-то смутьян пытался нам вот еще идеологии, а я есть слушаю, это проблем еще, бож, короче, проблем что я очень. А тут и проблем что, и халка, короче, 9 из 10 годом халка дейтом за все эти 200 лет этого культа. И тут появляется какой-то, говорит, да не, короче, дикум мадой, и, короче, твой, датя, вы, наверное, не знаю, все что ли бы померли бы, и датя. И альтернативы, придумывать еще. Мифический, короче, и цахиллях, короче. Худин так объяснить, не разложить, не. Игили цабах на аль-Вухер дарвайн. Я французский учитель кварт цабах на аль-Вухер дарвайн. Я Дагестане что есть там почал. Паун, типа разврат хрюбо, дыну сиц даш дубо. Типа зудрица непонятно как лилер бу. Башнах аркнаш мюль шайра болат бятлуш короче волши арш пулемет шиятер صبر ديلا منو وليريوس اخ نو اصبوت اخ خرجوا بوس بوصل دينو لا تاش دبو يا بوش بوت اخ ويقام وينوخشل ولا تاش تون بوس وينوخشي غل قوي وينوخشي لامس شي وينوخشي هم نو بيلاتوش داتون ويقام وينوخشي بيحكي يحبوش هم نشدوي ادمل أتسأل لا تيشتون ويقام بو أصلنا دينو لا تيش داتون تخن مسيح دير إبي قبل ووشي تسي حانل ديش ووشي تيجارش ديش ووشي يلق بيش حدو وشدو يا جورو
إدين بحن دولش حدوش دوي ووشيت إيه أنا وديش قيت بحن دات سجا Любой положительный цахилгом дуин, дека сумшдук до, сдино, асумба 9 из 10 ногти, сдин, винук, вини, давекни, не родится, 9 из 10 ногти, сдин то. Ну, а цабани еще садикум хули какой-нибудь, например, Юсуп Тимирханов и Дадьяк Наэль, сразу же все это к исламу приписать. То есть все, что они мочат по полной этим культом наш народ, и если в этот момент какой-то ногчит каким-то способом что-то хорошее, героическое или хорошее делает, автоматически в копилку этого дина надохается. И дин долдил дуарган, вот наш брат муслим отомстил за нашу муслимскую сестру, в копилку. Ищется на культ болбеш, думаю, не на свое национальное, не на свое насознание, а даже он нас убивает, а мы он нас ножом в спину просто бьет, а мы еще ему конфетки кормим. И картин, да, и вот ислам сел тебе на шею, карлик санна, ногчи аман, и мы вот так его тащим, он на периодически в виде ИГИЛа, в виде французского учителя, а мы достаем из карманов там конфетку и еще его кормим. Таскать пешу. И положение. И так, любой, любой, не имеет значения, ногчишь сам, дикум, сразу же это все пойдет исламу. Точно так же они и первый том, и Аск, и Эрбех, сразу же это приписали исламу моментально. Ну вот, как я говорил как раз Тесла, суфийсчан так фиркус цар, да, иш бусов нахбац ол цар. Но вот ногчи бусов дынер дагальч, вот лично со мной этот трюк пытались проворачивать и не раз. Ногчи, или царский россиец, Туамбин был национальный герой, которые как раз и были суфистами, и старика-то Накшбандия, которым они жесткий такфир выносят. Вот иш бусулбнахова, ол царь, типа иш бусулбнахова, типа если национальный гуман дозаудех швавах, тярц варом ох, а бусулбхал виз бог смысл юхтер. بس يوسف دينا كاكرا سكر قران تعملش دبوش دول هم دين دلوين وات Вот. Будана вирдин дюхал вуалек, будана вирды из, будановский вирд. уходит и Будану, Бусу Баовству, и Диня Хари, то нормально, да, и просто да, да, уходит, и что? Да, при условии, что Эльза Кунгаева не была бы мусульманкой при этом. Разница моя стига, Мусульман. Там нету, там речь идет о замужних женщинах. Не написано, что они правильной веры, не той веры или третьей. Что еще говорит о том, что замужний йотчаша, вообще даже ютча, то есть это уже по умолчанию можно там всех. А тут просто спрашивают живыми мужьями замужние. Если мертвый, то этот опять-таки Вича уже и замужний яци, вдова автоматически. То есть о вдовах тоже не идет речь. Речь идет именно о тех, чьи мужья живы. То есть Да. мерзость этого аята именно в этом. Вот, кстати, Тесла Хуза,
Раскричу лицемерится, как бы параллели прослеживать вас. Вот точно так же там раскричу Олсом Барса хамасовцы шантеху. Я говорил, что хамасовцы это террористы, да? А он говорил, что это борцы за национальную свободу, что это национально-освободительная борьба. И я ему потом говорю, и я им потом говорю этому русскому, что Ветеран Айкамир дай ветеран. ну вот, я вас хочу, вот почему для вас, когда чеченец Басаев там взял заложники в Буденновский роддом, да, то он террорист, хотя он именно в заложники взял, он не убивал их, и уж тем более не брал оттуда женщин в плен, не насиловал, и потом не убивал, и после этого еще и трупы их не насиловал. А вот хамасовцы, которые по отношению к израильским женщинам все это совершили, для вас, ну, борцы за национальное освобождение. Ну, то есть почему для них реальный терроризм палестинцев — это национальная освободительная борьба, а то, что Басаев делал, для них терроризм? Или для них терроризм остается терроризмом только когда чеченец против русского это делает, а когда палестинец против еврея, то это уже не терроризм? Терроризмом это просто биркер, лейбл и лейбл. То есть кто хочет, тот его и навешивает. Кто сильнее, тот его и навешивает. Он, когда этот и Израиль еще не появился, я вел и группу иудейские там, Хагана, и они с этими воевали, террористическими методами с англичанами. Взрывали, нападали, вот как Хамас точно вели себя. Ресторан взорвали, где 30 человек убили, потому что этот ресторан примыкал к этой посольству, к какому-то административному зданию. Англичан, так, и начальник Шбей лучше, они туда проникнуть не могли, но могли к стене эту бомбу положить и взорвать. Но ресторан, что наха больше невинный. То есть они занимались там террористическими методами, поскольку они были слабы. Потому что если у тебя есть самолеты и армия бомбить кого-то, ты уже автоматически типа не террорист, ты бомбист и армейский, короче, ищешь положение. Вообще понятие терроризма, оно в современном мире, оно очень условное, очень условное. На самом деле, замузикливаться на этом, Раской, конечно, скажет, Басаев террорист, то и Хамас террорист, я Мат камер خوش латинуя. израильтянш, ветеран Вов какой-то, это не Хаймерс, 17-го. Ветеран, Маск Тайоха. Нет, он просто, по-моему, видео передает. Не, Маск его чуешь, короче, это Маск его. Ютсундя Маск, как это яц? Я, цинше юахю маски, каски. Ага, не понял юмора, Ибраим, да-да. Скрой свою мерзкую физиономию, ветеран. Это понятие терроризма, ну, да, даже это слушать это не нужно. Даже вот сейчас украинцы называют этих русские террористические войска, русские террористические. Более 100 стран мира, ну, как по разным формулировкам, да, но вот примерно это звучит так. Признали Россию рассадником терроризма во всем мире. Слушать их, кого они террористом считают, это последнее дело просто. Ну да, вот просто, вот, например, Ижа Басаеву, он же именно в заложники взял Буденновский, да, он же не похищал. Сейчас я тебе, Валериус, Устаз Хаж Валериус, вот смотри, я тебе сейчас зачитаю цитату. Билл Клинтон, ой, американский президент. Сначала я тебе зачитаю цитату
Бориса Николаевича Ельцина по теме вот этого похода в Буденновск. Вот смотри, всех этих падл уничтожить, это Борис Ельцин говорит. Сутки-полтора подготовьтесь как следует, чтобы что-нибудь там не натворить, понимаешь, во вред себе. Чечня – это центр международного терроризма, коррупции и мафиозности. Чеченцы – это же все бандюги, понимаешь. Эти черные повязки, понимаешь, навязали на голову. Всех их будем уничтожать. Я сам являюсь заложником этого кризиса. А мой друг Билл поддерживает российскую акцию подавления мятежа. Вот это вот Ельцин, это его цитата. А вот сама цитата Клинтона, ему как бы в ответку, да? Вот Клинтон говорит, моя позиция по поводу чеченского конфликта абсолютно не та, что приписывает мне президент Ельцин. Конечно, я против всякого терроризма, но не односторонне, не в пользу одних против других. Терроризм, если уж применять это слово, начался с нападения российских вооруженных сил на Чечню. Он был присущ всему способу ведения этой войны. То, что произошло в Буденновске, лишь логическое развитие событий. Вот это вот говорит Клинтон. Вот так вот мир примерно отзывается об этих происшествиях. Ну вот, и с Колосом был вот раз, ну, хамасовцы, которые еврейских женщин похитили, надругались над ними, убили и над трупами их еще надругались, некрофилы, да? И они для него ведут национально-освободительную борьбу. А Басаев, который именно в заложники захватил роддом в Буденновске, но всего 8 лет Стоп. для него Ты террорист. сейчас допускаешь, свободе, ты сейчас, вот это самая важная ошибка, которую ты допускаешь. Я тоже как-то погорел на этом. Никакой роддом там нету в Буденновске. В Буденновске есть больница, главная больница Буденновска, в которой есть родильное отделение, как и во всех вот этих центральных больницах там, городов. Когда Шамиль, они туда с ранеными пошли в эту больницу, чтобы первую помощь своим воинам, своим вот этим сотоварищам оказать. Получилось так, что им пришлось там осаду в этой больнице, как бы осадить ее, да, потому что их окружили там, и вот это началось. И то, что там роддом это был, это полная чушь собачья русская. Роддом, это они бомбили вот этих ракет в 99 году, и наш роддом именно умышленно стреляли, где они убили и ранили много женщин и детей. Вот новорожденных там и рожениц вот этих. Вот это вот была уже террористическая атака на роддом, реальный роддом. И в 95-м еще не забудь. Ну да, но в любом Тоже они с случае, роддома начинали. вот... Площадь бомбили, площадь бывшую Ленина бомбили и бомбили роддом. С этого начинали. Да. Но вот в любом случае, вот мой посыл в чем был? В том, что Шамиль Басаев не делал того же самого с русскими женщинами, что сделали хамасовцы с еврейскими Он вообще женщинами. ничего не делал там, он их, наоборот, их защищали они. Ну вот, и тем не Российские менее, солдаты почему-то для напали на Александра так его ник был. Басаев террорист, а хамасовцы молодцы, герои, национальную освободительную борьбу ведут. Вообще-то Басаев шел с диверсионной операцией на Москву. И то, что в Буденновске пришлось им там тормознуться, это только из-за того, что им не хватило денег на посту заплатить вот этим русским патриотам. Да. И пришлось Буденновск осадить. Так-то они в Москву шли, чтобы показать русским, что такое война, которую они принесли на нашу территорию.
И, кстати, до этого Буденновска, там незадолго... Кремль захватывать. Они шли Кремль захватывать. Москву ехали. Да, было бы неплохо, если бы Лубянку тоже там тогда получилось. Но это уже в прошлом. И сам вот этот поход, который туда был, он незадолго до этого, как бы, они умышленно разбомбили вот это в селе, где беженцы находились, родственники Басаева, сестра ее, дети там, 11, по-моему, человек в целом, с вот этих самолетных бомб. Просто террористическая вот эта атака с самолетом. И вот как бы это последствия, как Билл Клинтон говорит, вот я его буду цитировать теперь везде. Все, что было дальше, это последствия террористических русских атак. Валериус, ты же, по-моему, беда. И каждый раз заявляют боевики. Не боевики, Чеченская освободительная армия. Сколько раз вам говорю. Не, боевики это как раз таки... Да, боевики это как раз таки вот русские боевички, войска Исы, алейхиссалям, потом всякие вот эти, которые там шастают, но по Украине, с семечками в карманах, которые потом прорастают. Это вот как раз боевички. Валериус, бедатчик уммау, это правда? Бедатчик, в каком смысле? В моей религии такого понятия нету, если что. Не, этот Лютер, Луис. Он вообще, он еще до Иисуса Христа был христианином или после? Конечно, после, ты чё, это же вообще 18 век где-то. Ну, если ты его последователь, это же уже беда. Но в христианстве нет такого понятия. Это и чисто исламский хундович, праведный саляфшсан объяснял. Не надо исламские понятия на христианство насаждать. Ну, давай по-другому, на русском языке. Ты последователь новшеств. Нововведенец. В христианстве, повторюсь, нету такого понятия нововведение. Я что-то не понял, Валериус. Мартин Лютер Кинг, как это 18 век? Ее читали еще? Просто я точно не помню, в каком веке он жил. Вот это я давно о нем читал. Он умер, когда мне было 7 лет. Не, а ты про другого Так это какого-то. вообще уже поздний, короче, вага получается. Не, князь говорит совершенно про другого человека. Я говорю про другого человека. Я говорю про основателя лютеранской церкви. Ну, это как у этих, это как раз как у этих, у ваххабистов. Там же есть два этих Мухаммада ибн Абдул-Вахаба. Один более поздний, другой более ранний. Видимо, там вот это что-то совпадает. А как ты к творчеству Боба Марли относишься? Кому? Музыкант ваш. Боб Марли, ваш Боб Марли. Ну, я его впервые слушал. Да, основатель лютеранства
Валериус, основатель лютеранства 16 веку. А про Басаева хотел сказать, где-то 96-й год, далее. Или 7-й, у меня видеокассета есть, я снимал с камерой, был такая у меня маленькая камера, все думали, фотоаппарат тот цена. Ищет камер, сейчас я отрицательно, с России. И, короче, он там интересно сказал тогда на вопрос, что террорист у вас, тебя называют террористом номер 1. Если в русском языке человека, который требует остановить войну, называется в русском языке террористом, тогда я террорист. Я интересно. Мгм. Ну, не, просто вот меня это вот тогда в ступор ввело, то, что вот этот, ну, Басаев террористу, как бы, терхетами, да, а вот жикти, зудриш, целу, ну, похитить, мен берша, цант, на друга, цадин, иш бэй, нюхтер, докнаш, на друга, цадин, бо, хамасовциш, тюнкретами, национально-освободительной борьба, я шбу, а не терроризм. И Бяхмобилиш, Валерис, Марша Волу. И каждый раз получается так, и вы муэдис. И вы не шбац, и темпо хла кибеш дац, бяхки, ни слова. А войн динага из вообще дицаса дисвой из дат и войча динага и хун дини му дини и дицаса дисвой изаса дисвой ну дити кичу дити ухара дити так и мунисло пророссийский нисло из я христианский он нисло из я мусульманский он нисло из ну он нисло что из дат тяцахуйс сумандас. Каждый раз тоду ушимлять яштыш. Каждый раз тоду это инц христианский дуба баги баг. Так инц эстяу баг. Так и тханах гуттура бяхки ма бош. Хомо и тханах бяхки бяшвега и то иштер террориш خلير خيبش خلير بوخشتات تموت يحينيو تيرور ما تسيوت شو خريسنيان شينيو يهون تسيوت تخموني слоис, да, и так маслат хитон сумантя. Как это получается, Ну, и ассоциация Элир именно ногчи террорист. Бар Элан, как бы, это, во-первых, вот, я говорю это именно про ислам и про мусульман, потому что так, Ну ты по сути, оно пропустил и есть. удар, Яка. Ты говоришь, он говорит тебе чеченские боевики, бог, террористы, бог. Не пропускайте никогда этот удар. Стоп, алажуле. Чеченская освободительная армия. Боевики у вас, Алби, Шуро. Тормози, куза, собрал и начнем оттуда. Ваши это боевики, бандиты, выпущенные из тюрем и присланные в Чечню убивать людей. Кто их прислал? Террорист, бандит. И кто пришел с тюрем выпущенные? Они бандиты и террористы, наркоманы. В большинстве своем они были наркоманами. شيء قام حيزن شاذق بيلقى واقويز هذا üç kers balah üç musulmanş balah üç buddiş balah üç вообще делах сатиш balah сун цараз несят üç шаек бюхо мы ног шиء قام حيز واشيك иш tu садогойл. Ну вот, и как раз има бари Лукас Хачинцевин Колсом как раз этот, почему как бы для вас Басаев террорист, и Али Растюнка хамасовцы для вас герои и ведут национально-освободительную борьбу, Эл. Ну, это Валерий, в дальнейшем, если ишь, будут разговоры, я тебе говорю,
пропускать мои удары. Сейчас простой вам душу, царь, они называют нас то маджахедами называли, то хуй везде, то другими именами. Чеченская освободительная армия была, что сега. Боевики, бац, Вот маджахед, бац. вот именно. И муэрду, вы умате от модельня дать и христианство, и российский хум дать и мет модельня дать, вы шадиш цей журналист была, кибеш была, ца политикш была, вы хульштук этя террорист хулвой, кидек хулвой, и так, и войнах бог цент эхуч беше, и подсказ шеш беше, так инца طبعا Валерий عونك تسخو خيردو إذا عين خاتسخو شتات تون نوتشش إيه قشتو عاي هون داس هون عين تسخا إيه داس نوحون царь подсказка, вука, ты все равно придерживаешься их мнения. Ты видишь в основном то, что они там по этой телевидению рассказали, по этим рассказали, а факт другое. Вой да цер чудогнаш, вой да цер кертдагнаш, вой мух террорист хля, мух бихум хля, вой да цер кертдагнаш. Üç bu vay kert бякнаш. Üç bu всегда вой керт ахиллаш. У нас есть основание, вой бух отмазка и вой. А теперь яц, ну они все равно через кого-то нас обвиняют в чем-то. А в чем они находят причины? وصو هردنيري بلنيس حلاتيري ونعني نقدنيري ونعني نقدوجيت كبيرش حلات ونعني بيلش داخيري دا تيرنا بقش دينك بس دا تيرنا بقش شادك دينك تير واتر لبزانو تير باتر أحمد وغيره ها أحمد وغيره دو قابل تير باتر مرتن تعبل يستغنى بويش تير باتر دو هو يور تركيا عشبش ها يستغنى يمدوش وعاخيات عشبش تير باتر ودوغو تير واتر سياني إخني نو تيل قام مدو بيغديشتك ها إبت يسوقنش حلقة ديتش دات يتوارش حلقة ديتش دات يوحكي لهمش دات شاش يتسارش شاش وين يقع رزم نجيد بنتسارش так и теперь хума дюч югу ара дövle православный дуой хунядин мусульманш дуой хунядинаш дуой и все равно и ногчи камах абац айб шанти айз деваца дешту شو هناخدو ده شو كشاف مسيجي بخ شو هناخدو ده ها اس ناخر خوديشون اس نوخشكر خويشون ها هو يحيى تاجع برشل يتاجع يدين الده تاجع حين كيرت بغناش حن هودينا تار ها شش إناخ يتسار شش إناخ بيحكين تار شش شادك ده دينا تار يتغنى يبرسيسكي أرا يحكمن دات هر ويزكا وغير هر جنبولات وغير هر منيل أرا تلاسون نتمني ميري الميلي بيدرس بلي أرا يلدات تان موتر يخشليش دو قحبني الشيش مدر دولدات سشي شوي بي شي ميكش دواقع سمح شوي بي شي ميكش دواقع سيش وش دي شي ميكش دواقع مثلا وي خودا ديز او حن هودي نير ها حينتو او خودا ديز ده تخي يشي دول ده يشيوش تخي وشي دول ده يشيوش تخي يشي بيري دول ده يشيوش تغن داس دايسا خيسين داس مقدم ده ها شون هودي اللي تخيوك أنا مجيش خريستيان شخيل مسلمان شخيل بوديش شخيل شيلوق شخيليش نو تخيوك هودي باش او خوبا شو دين تغير شدتو يا شو يقطعون بوش دتو او ثانية دينو ماما داسر تخزا دوش مرش دوش شادو تال قرلين دول هم ديزا ديش نخدرقتو دي تعارى
دي تعرضه دي هردوك دي هرد قول جاي خلق يتون رزبا وري كده تقول يتان استمداق الطريزبا قاش وردوشن كده شو يقولوا ذات شو ثانية ديجي ذات ما سيري دعيوشن شو بركة ودوانا واخر هو ذات красный бригад شات ايش يش حل هو تردوت يما تشك وصدات والقان вроде бы здравый смысл лишь нахбу даду ичтек ечбу но тем не менее дать تحسقوا ثم دات حجل وهر دنير إن زرزوكي مو ولول وش مو ولول بام مو ولول شابك دات وين تقوش وين صدنيا وش صدنيا عار هل صدنيا عار بوش دات الشادك وين تقوش تق وي هو دينوي والدين هما دات يصيروا زشيت كريوقت عن حاجة يبررسيس كيخوتي دات شيء ناغن تيخيتين دات كونكريتنا جاقبول كنتي بات وش دات يدينال دات تيجا اتولت умный борщ развитый борщ настолько короче дат развитый борщ хакан شيء هما خير دات борщ сан дат يو ويبيخ داش بورش دات شاش نوختي موك بوا قربيش بك شي ورا دينك يا غير بلا بقدلا يشت يخير دلا تار ميت ويا وقال ميت خير دات سلومش شيشي ابو يو كومنت دات يو بطل يا تدوس اي كانتر جاي كي تاخ سلوات ديش دات كده تقول له سلوات تدوس كده قول له شاتس شيخانيو شيزامايو هوك شو بو ديه شو بول هر ورش شاش مدار دولدات هر بريسيس كدات وش مش حقيقنا تغاسون دات شي قوم تخيت نخ بوتش دات شي قوم بيخدش ارايو ليرش الورش تار خناخر اتغاسقش بيزر بوش والله بيزر بات اتغاسقش بيروي اتونيتا شوحس ميت بير بوش ناخ بوش всегда смыть-то бина ишдат, бира бу ишдат. Еще 200 лет назад вон гинум штуш. Вот штуш. Чо халгиетарум, ног дохар, дела дох, даргеш дорква. طبعا هم قالوا جون دات تلوزري عجمة عجم دات قوش دوي وار هو دات زي الاختيول اتمشيني اتشي غاسقي إز غاسقي تيتن بغن بو اوكراين شي تاق يول ناني تاق целостность России ария был либерал швац либерал России защищать яш был цер барга уж мог طبعا интернет халмалаттен YouTube халмалаттен любой канал халмалаттен цаатил отношения гуш мютан дой еще пророссийский был нахбуй цаг хайл отношения ол дуньяна баркалшон
إيه صح ما ويلوس هاينز دقي يشي بيرش دوسا ويشي بيرش دوسا سووشي بابا وش تليفون شولا وشتي قنال ديش مع سير وول دلا حنيسة مو عنيسة مول أعدم در مول هم دلا شش هودا ديستيش شش هودي يدو دهم ما شيء دعوة أجتي دا دي شيء حدا هو قيدا دي شيش نجحسن شش أوكراني دولش دا صح شين بيتسوتش دب ولا شتوه شين تعهم كرا دوية شدوه شش تاخ شدوه دات لا صلاة يشتغل شيء ويشتغل شيء ويشتغل شيء بوش دات شدويتر هم شدات تاخ يتعيد الكرا دويز شادق شي دهم دات أعم هم نيس لير باختر تاخ ويلو سومان دات دلا It's a what that manual is the what somebody you know when you turn up بيسمبل كنتي ده بوش بكوه يوقع كل شبات كوه تاخ is سكري سوى كاش باس as ضل حلقة السبرتيف لانيات شو ليدر يوكوه هندي وي ليدر انت سار اتس بيرش اشتباهس شاش إلي تعبت كينو تينا إدينا كروش يشيغر آخش داقنا هو دينا شي بچنيني دويش دوشاش ديستغلوش داس كديك ديش داس تا ويلو عاد سومان داس حشيش وابوش ميخش وابوش وي هودو نقشش تا حالة چوما ولني ها داد والغي تار بوخش دل آخش دلو وي يا حيكلان تارو وي تيغا زكون تدويت عادت تدويت يا كونستيتوسي تسيت وي فيش دوتان اي غوديشتش وي دو حالاتي تشو والي شي هنيا دين تشي والي دات اتق شي ديمر وغيتيش ال اي تلوي وي ها ميجر دات نيس ما داتي ناخن هم يتردو وي شي هنيا دين تشي وال عارتاري دات شين لو تشي وال عارتاري نو بعضو تان تحشي لور دات الا دحربوش بات وي ويت اكسبرتينيات تندل استيح بولزا وتصدي اشياء اسناها يبيش داكويشتو يويدر اخشنش دوشتو كيش يجر دوشتو شين لو اقديشتو هندو سبرتينيني يو تندل دعلو ياد تقوو تندل كيزي دينيدل وي ليش لوندل ليش دوشو الدات داخ تبيشاتو شين لو اقديدو شنتيح سبرتينيني يش بيشا يشابه شو بحكي خير بيا خير أتاه بو بيسنشا هو يشتاق ليش يقش كتاع سبرتينيني هاتيجا ها تار دول أخش دعلو سنة تار جديد سعر يفسيو دعدي يليق قام بركة الله دوام وآخر خوص بيرشيد اللي بغيتي تبرش قيرابن اشتوق تديس نعداترون وآخوما
زلزكيتي وريخو شوطان ما شغل إبراهيم تخيل زعمون سون تغنو تعذر زكيتي Bucu ar was والمتشوات expert was archivian. Uren di work this year work. ده مارشال في الخزر ما سير مارشال دوش زلزكيتي دوشيتا параллельно группа in сучу рекрутировать беш. Зульзукети, отводи ребят. И уха, я Ибрем, в смысле канал лицензии, он или просто группа была? Не, еще группный шутер. Ты воинка чучуа. موديت ستيلا. زلزكيتي حديثة ارتخي الشهر مواتسو. Лочавой, Ибрем. Ты его разгадал или что, раскусил? Пучуа, херудер. Пучуа, уэца все равно ишта. Интуитивно, да, хочется. Лег дуку часлеса, по-любому. Информатор, что чухи аж повоин знагасан, затем даю лёг обади цан. Галой мог сразу чулор. Такие турдутся моментально. Затем you also, затем you also, берси дасауцо. Вспомни черта, он появится, да? Там дик оратор, يحاول هذه ديك دربه درجات. Бойс хоровой чё? Соу чуау. А что? Ага, Машвой, Бойсхор. Я-то отключился с Селндари, Сисердари. Уже тяж догитин. Не вынесла душа бы это алдать. Дуглятый эфир. Чем там закончилось? والله تجوع في رشون مها أرهنتر بارمتي يقصن دعل بولشارني إشتيال ملتوا شو إذا يو تاقسيان شو بيحكين شارزة تراجي وتيا شير شقي تاتيمني شير تا إشتخلج أس قباش تا свобод микрофон ялиш та аддитини ризқи баш дуqчoola duuqshiiqi чоо цавалитсо кайца улца контролировать дэшиш та дуqчoo ишта ишцалехтерсо и ушцахилж таахад дуqспор шумшцахилж шталдо Бойса, маршал, дуэр. Фу, разбор, честно, чуа, велш. Дин куш берсу чуа, хуй лестниш куш дерсу чуа. Ибрем, то антитеррор лауреат поносить как начали. Я там легенда, Freedom, Нохчи, там, ну еще ребята, короче, сгруппировались, отбивались от этих муталабов. А потом эксперт решил сменить тему резко, короче, чтобы успокоить людей. Баталии были, в принципе, сильные уже.
Но Дзукетин не давал ему 5 секунд даже что-то говорить. Отдел да освободил, отдел да раз 50 его там эксперт просил замолчать хоть на 1 минуту. Бесполезно. Короче, я психанул, отключился, спать лег, саханя лир уже. Как, Мило, Ибраим, эксперт, Herr Major Expert, وين وانا ملون نقول يفريتر ولا ملون مايور قيتش مواتسو طوي شيني وغن اللي كودو كوزا no, Javier do Nilwaris, so Dilsers, Mayor Yelchan, Tildo, чемоданчик, всегда мои Хайчан, Айву, изваниша. от Берсерикс, да, камел, Берсер, куда просто милу, короче, хайт бьешь, да, все? Как бы войниш, милониш, с кем, на кого здесь выходить, чтобы сдаваться. Двух тех войниш, постаршего год, ты сразу что. Хат у вас там как, ну, Берсер, легче телефон, цудитер, солнце хэстендел, я не слышу и не влезаю. Хат, что сказали, лертем язенера, микрофон вообще сухой шварц. Ну, другие нормально отвечают, общаются, всем знаешь, что нормально, хэш хардук аксва. درت هاتر قدلهم مصر كنا شو حيش أمل ده كان شادق هو شغل ده الشيء تر نيت إيه أختش بويش تهو صندوق أو تامشين صندوق إذا СМ, все может быть, сум даже 70%, может даже 80% даже. Адла классинг бог. Я после школы сразу уехал. Может, тоже так же уехал. Йортхон, бюйцер даже одноклассник бог уже. طعمه بيش Была, да. Ну и что, я в год раз приезжал всегда. Я там 6 один цехал из-за здоровья там не получается. Я что, там приел, Адам Галар и Гергерныш. А что там, на 2-3 недели обычно приезжал. Все заняты. Обычно сумар душат, может быть, ободел, да, то сказать, цахол дел, чтобы хоть повидать кого-то. Но все равно, даже вещи цели, дотцы, юртул, что арвал, юрт, гал, такая, маршрут туда-сюда. Вас имел вора, ход мой одноклассник, Ерол, одноклассник вор, а я вообще не помню. قال تعزام يرق ينسوم وق سؤال بقى نشخر بو شو ناس أو جموع كردات وملخ جيرت ويرت مخكا ملخ جيرت قاتشة نتوشتو حيرت حي وق شو تام عميشرو أج حتنيرت يواج سو حا هقتي بنو حاني مية كانتو أج هو إيش خلق نتوشتو يرتا إيش تنبارسم Ну, в этом плане сам войск рисом договор.